2024 лагьай йисан 21 лагьай февраль. Вири дуьньядин хайи чӀаларин югъ. Кьасумхуьр. Къе ина Ибадуллагь Тагьирован тӀварцӀихъ галай райондин культурадин кьилин дараматда 14 лагьай сефер яз лезги чӀалан илимдинни тежрибадин конференция кьиле фена. Адет хьанвайвал, хайи чӀалан зурба мярекатди Кьиблепатан Дагъустандин хуьрерай, республикадин шегьеррай чи халкьдин интеллигенциядин векилар, машгьур алимар ва муаллимар, шаирар ва писателар, культурадин хилен пешекарар ва школайра кӀелзавай аялар кӀватӀнавай. Мярекат физвай чӀехи дараматдин дегьлиз жуьреба-жуьре выставкайралди, экспонатралди ва милли тӀуьнрин пипӀералди туькӀуьрнавай. ЦӀинин йисан мярекат СтӀал Сулейманан 155 ва райондин 95 йис тамам хьунин шартӀара кьиле физва. Конференция СтӀал Сулейманан «Вахтунилай аслу тушир шииррин важиблувал» кьил ганвай лишандик кваз кьиле фена. Дараматдин гъвечӀи залда Кьибле Дагъустандин ва СтӀал Сулейманан райондин художникрин кӀвалахрин выставкаяр ачухнавай. Къе чун инал кӀватӀ хьанва зурба мярекат себеб яз, чӀалан патахъай, чӀал хуьнин патахъай. ЧӀал чи яракь я, чӀал чи мишреб я. ЧӀал амай хьтин чунни жеда, чун амай хьтин чӀални жеда. Расул Гьамзатова арифдар инсан тир, гьада гьикӀ лагьанатӀа, эгер заз чидайтӀа пака зи чӀал рекьидай чӀал, зун къе рекьидай лагьанва. Ахпа са масада кутуг-тур ихтилатдани хлах хъувунва, я вучиз рекьиз алахъда, хуьз алахъда а чӀал лагьана. ГьакӀ хьайила, юлдашар, чаз чи чӀал чир хьана кӀанда виридаз, рахана кӀанда чӀалал, кӀвале хьайитӀани, куьчедал хьайитӀани, школайра хьайитӀани, чӀал чи яракь я. Лезги чӀал аялдиз чирун исятда четин хьанва. Гьам гьар са диде-бубадилай эвелни-эвел аслу я. Гьа дидедин нек гьикӀ гузватӀа, гьа чӀални гьа саягъда дакӀанарна кӀанзавайди я. Гьа аялдин рикӀе гьамиша вич лезги хьунал дамах жедайвал, вичиз вичин дидедин чӀал вич хайи диде хьиз кӀан жедайвал. Чна хуьн тавуртӀа чи чӀал, чаз масада гъана чаз чи чӀал пишкеш гудай туш. Чна чи чӀал чи кӀвалера чирна кӀанда. Гьелбетда, вири чӀалар чир хьун хъсан я. Им берекат я, девлет я. Амма жуван чӀал квадарна, маса миллетдин чӀал кьун, им лап айиб жедай кӀвалах я. Чна чи чӀал вилик кутуна кӀанда. Къенин конференциядикай чӀал хуьн паталди, лезги чӀал хуьн патал зурба тир хийир авайди я. Школайра иллаки, вучиз лагьайтӀа тунга-тунга аялрин чӀал чирунин месэлаяр зайиф жезва. ГьакӀ хьайила чна вири къуватар эцигна кӀанда чӀал вилик тухун патал. Шад мярекат я и цӀинин дидед чӀаларин конференция талукьнава 155 юбилейдиз СтӀал Сулейманан. Шад я чаз и кӀвалахдикай, гьа конференция фида, гьа рекьяй фида къе конференция. Мубарак хьурай конференция. Чи районда эхиримжи йисара чи Умуд фондунин регьбер Имам Низамудинович кьиле аваз, са шумуд йисуз чи райондин кьиле регьбервал авур Нариман Шамсудинович кьиле аваз, чи лезги чӀал хуьн патал, адан дережа вине хьун патал, акьалтзавай несил лезги чӀалал рахун патал гзаф кӀвалахар кьиле тухванва. И кӀвалахар чаз виридаз чи телевидениедай, газетрай ва маса соцсетрай тестикь я. Аялрин яратмишунрин кӀвалин иштираклувални къенин мярекатдал ава. Къе чна чи тамашачийрин фикирдиз чи аялрин яратмишунрин кӀвалин муаллимри аялрихъ галаз гьазурнавай гуьрчег алатрикай ибаратнавай хъсан выставка гъанва. Буюр, тамаша къимет це. ГьакӀни чна атанвай мугьманри, вири иштиракчийри дадмишун патал хъсан милли лезги тӀуьнрин столни ачухнава инал. Буюр, виридаз ихтияр ава, дадмиша, къимет це. Виридаз и сувар мубарак хьуй, дуьнья ислягь хьуй. Чи гьар са лезги, уьлкведа гьи пипӀе яшамиш жез хьайитӀани, ватанпересвал авай жуван чӀалал, ватандал, чилел рикӀ алайди хьуй. ЧӀалан месэла гьамиша вилик квай сад лагьай месэла я. ЧӀал чизватӀа, амай кӀвалахарни чир жеда. КъецӀи им зурба сувар я, вири дуьньядални сувар я, чаз чи лезги чӀалан суварни. Чна чи чӀалан къайгъу авуна кӀанда. Амма гьайиф хьи, хъсандаказ вири районра гьа кӀвалах кьиле тухузвач. ТӀал яз амукьзава рикӀе. Сад лагьай нумрадин юкьван школадин ругуд лагьай классдин ученица Меликова Гуьлмира. Рушариз. Лап къадир чира илимдин, зирек тир гьалар я рушар, тарсар гудай муаллимдин рикӀин хиялар я рушар. Сесиналдин рахатзавай, набат шекер чкӀиз сивяй, хамдиз хвейи дагълар авай, гьахьтин жейранар я рушар. Гьукуматдин багъдин емиш, йикъалай къуз хьуй яшамиш, цуькведивди къуваз вердиш, гьахьтин билбилар я рушар. Михьиз Урусият Къуба, и азадвал къачур зурба, Ленин я виридан буба, гьадан аялар я рушар. Гьар масад я куьн сусуна, и экуьвал квез акуна, СтӀал шаир Сулеймана квез лагьай чӀалар я рушар. Аферин, за умуд ийизва, вунани Сулейман бубади лагьай чӀаларал амал ийида, агалкьунар хьуй вахъни. Йикъан чӀалан мярекат Дагъустандин Кьиблепатан художникрин выставка ачухунилай башламиш хьана. Почётное право открытия выставки и разрезания ленты предоставляются главе муниципального района Сулейман-Стальский район Темирханову Саиду Мусиновичу и художнику Ахмедханову Низами Игидалиевичу. Пожалуйста, посещаем выставку. Муниципальный райондин кьил Саид Темирханов, конференциядин мугьманар ва иштиракчияр художникрин кӀвалахрихъ галаз таниш жезва. Сегодня мы в районе у нас проводим мероприятия, приуроченные к Международному дню родных языков. Вы знаете, что в этом году и конференцию, посвящённую сохранению родных языков, и все остальные мероприятия мы приурочили к празднованию 155-летия со дня рождения нашего великого народного поэта Республики Дагестан, лезгинского нашего поэта Сулеймана Стальского. Сегодня в рамках конференции, посвящённых родным языкам, у нас проходит большая выставка художников Южного Дагестана. Здесь и работы, посвящённые Сулейману Стальскому. Значит, я хочу всем сопричастным к сегодняшним мероприятиям, всем, кто трудится в целях сохранения родных языков, лезгинского нашего языка, пожелать самых больших успехов на вашем пути. Всего вам самого лучшего. Ну и всех ждём на конференции. В национальной библиотеке мероприятия проводят, детские работы именно выставляются. Райондин регьбер ва галай юлдашар и залдин чӀехи пай кьунвай «Грани времени», «Вахтунин чинар» тӀвар ганвай, Гьажи Давуд Муьшкуьрви Ширвандин хан яз тайинарайдилай инихъ 300 йис хьуниз талукьарнавай Дербент шегьердин художникрин выставкадихъ таниш жезва. Выставкадин чӀехи пай машгьур художник Мелик-агъа Балаева чӀугунвай Гьажи Давудан, ам яшамиш хьайи девирдин, Дагъустандин ва Кавказдин тарихда чпин гел тур инсанрин, гьа девирдин женгерин сегьнейрин шикилри кьунва. Пара шад я чун къе Кьасумхуьрел ихьтин выставка куьне куьмек гана ахъайнавайди. ЦӀинин суз, 12 лагьай июндиз, жезва хьи 300 йис, Урусатдини Турцияди чи Гьажи Давуд хан яз Ширвандин сад лагьай пунктуна Стамбулский икьрардал тайинарна. ГьакӀ хьайила и выставкани къе эвернава, кар чиз чна ихьтин конференция авайди, чӀал хуьнин мярекат авай кьван чна инал тешкилиз гъанва. Шукур Аллагьдиз, заз чиз чи халкьдиз има чир хьун гъвечӀи кӀвалах туш. Чухсагъул, и выставкада гзаф кӀвалахар авазва чи машгьур художник Мелик-агъа Балаеван, гьадан фикирарни къенин йикъакай. Чухсагъул, и къенин выставка Язва кьвед лагьай уже камар, сад лагьай камар чна Дербентда къачуна, крепостдани и лезги театрда. И камар чна генани маса уьлквейриз физва, районриз фида. Чир хьун патал Гьажи Давудан 300 йис хьана, ханвиле, ну, Стамбулда и Россияда кьабулна ама. И выставка инал куьтягь жезвай туш, идаз гзаф авайди я ещё мад рехъ, и рехъ гзаф яргъал я, и чи везифа я зини, и Самур стхадин, и выставка вири халкьдиз, лезги халкьдиз чир хьун, и ама халкьариз. Ну, основной инал образ Гьажи Давудан я, гьадан кӀвалахар, гьадан даваяр маса уьлквейрихъ галаз, чи ана Лезгистан гьукумат авун патал. Гьадавай ам ийиз хьана, гьакӀ хьайила и ама шад ама мярекатдин, вири халкьдиз агакьарна кӀанзава. Образ адан четин я, адан шикилар амач, тӀа христианри абуру тунва чпин правителрин чӀехи абуру образар, а чаз авач ихьтин. ГьакӀ хьайила и образ чна гъана лезги суьретдал, лезги, общий ама южно-дагестанский тип лица. Вот такой. Гьахьтин ама. Ина основной выставка авазва зи кӀвалахарни, и кьвед-пуд художникдин, масабурун, там Юнусов, там Азизбеков. А им пад чна любой чкадиз фенмазни местный художникар привлекаться именно, ама куьгьне замандин абурун къалурун патал шикилар, ретроспектива лугьузвайди мадаз. И современный художникар ама патал. Ина Ахмедханов Низами, гьада вичин работаяр и маса художникри къалурзава. Гуьгъуьнлай дараматдин чӀехи залда 12 лагьай конференция вичин кӀвалахдив эгечӀзава. Салам алейкум, конференциядин гьуьрметлу иштиракчияр! Къе чна вири дуьньядин хайи чӀалан юкъуз Дагъустандин халкьдин шаир, чи ватанэгьли СтӀал Сулейманан юбилейдиз талукьарнавай нубатдин 12 лагьай конференция тухузва. Ихтияр це заз квез виридаз и сувар мубаракдай. Хайи чӀал хуьнин карда виридахъ чӀехи агалкьунар хьун кӀанарда. ЦӀинин конференцияда адет хьайивал кьве юкъуз кьиле фида: къе пленарное заседание, пака Кьасумхуьруьн юкьван сад лагьай школада секционное заседание. Интерес авай инсанривай гьанани иштиракар жеда. Конференциядин кӀвалах башламишдалди чна сифте нубатдай гьуьрметдин президиум хкягъна кӀанзава. Къе чи конференциядин патарилай хейлин багьа мугьманар атанва. Куь ихтиярдалди за куьн абурухъ галаз танишарда, тӀварар кьван юлдашривай тӀалабда президиумдиз хкаж хьун. Ибрагимов Магомед Ибрагимович, главный редактор газеты «Лезги газет». Зейналова Фаризат Магомедовна, артистка Государственного лезгинского музыкального драматического театра имени Сулеймана Стальского, народная артистка Республики Дагестан. Тагиров Максим Тагирович, руководитель лезгинской секции Союза писателей Дагестана. Велиев Саин Мирзоевич, руководитель благотворительного фонда «Умуд». Эминова Радмила Абидиновна, победитель конкурса «Лучший учитель родного языка» 2024 года. Эльдаров Халидин Джаферович, начальник управления образования Ахтынского района, учёный, поэт. Батманов Владик Нефирович, редактор национального вещания РГВК, редактор журнала «Соколёнок». Мирзабеков Азиз Абдулмирович, кандидат филологических наук, поэт. Ибрагимов Кахриман Меликович, собственный корреспондент «Лезги газет», композитор. Миланова Жаклина Шарафутдиновна, старший научный сотрудник сектора родных языков Дагестанского института педагогики имени Тахо-Годи. Имамедов Фейзудин Магомедмирзоевич, научный сотрудник Дома-музея Сулеймана Стальского. Мани «Лезги чӀал» тамамарда Гаджиева Селимат Тажудиновнади. Буюр. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, чна чи конференциядин кӀвалах башламишзава. Сифте гаф гузва чна Ибрагимов Магомед Ибрагимович, главный редактор «Лезги газеты». Буюр. Салам алейкум, играми тир СтӀал Сулейманан райондин агьалияр, къенин мярекатдиз атанвай мугьманар, вири иштиракчияр. Ихтияр це, сифте нубатда квез виридаз дидед чӀалан югъ мубаракдай рикӀин сидкьидай. Къуй чи чӀал, чи чӀалал рахазвайбурун кьадар артух хьурай, часпарар гегьенш хьурай. Гьар са хизанда, гьар са кӀвале дидедин ван аваз хьурай. КьепӀина авай аялар вири уьмуьрдин шегьредал акъатайла, лезги хизанра авай вири лезгидал рахадайбур яз чӀехи хьурай. Заз шукур гъиз кӀанзава Аллагьдиз, ихьтин мумкинвал ганвай чаз къе ихьтин мярекат тухудай. Эгер куьне фикир гайитӀа, йисан къене икӀ чи ватанэгьлияр, жуьреба-жуьре районрин векилар санал агудна, санал кӀватӀзавай ихьтин мярекат мад авач. Виликдай Шарвилидин сувари генани гегьеншдиз кӀватӀзавай чун, но ам бязи себебралди акъваз хьанва, часпарар гуьтӀуь хьанва. Гьавиляй и чӀалан мярекатди гьакъикъатдани чи халкь агудзава, гьахьтин къуватдиз, гьахьтин яракьдиз ам элкъвенва. Чна и кардикайни менфят къачуна кӀанда. Санал кӀватӀ хьайи вахтунда хьана кӀанда, авуна кӀанда ихтилатрай элячӀна, гьа месэлаяр гьялдай рекьер, хуьрер, гьабур тайинарна кӀанда, гьабур кьилиз акъуддай жавабдар ксар тайинарна кӀанда. Кьилди къачуртӀа, цӀи конференция СтӀал Сулейманан юбилейдиз талукьарнава. И кардихъ галаз алакъалу яз заз сифте нубатда лугьуз кӀанзава хьи, икьван чӀавалди СтӀал Сулейманан юбилейдилай вилик хьайи ихьтин гегьенш къайдада садрани къейд авур туш республикада. Има, гьелбетда, чи Дагъустандин кьиле акъвазнавай чи ватанэгьли Сергей Алимович Меликован еке лайихлувал я, чӀехи шаирдин ирсиниз ихьтин еке дережадиз къимет гана, гьа юбилейдиз гьазурвал акунин комиссиядин членрикай сад зун я, пландихъ галаз таниш хьайила, 70-далай виниз мярекатар ава, Дагъустандин дережадиз тухузвай. Им зарафатдин кӀвалах туш, гьакъикъатдани им чи халкьдин, вири Дагъустандин дамах я. Ахпа чнани и кардик чи пай кутуна кӀанда, зи фикирдалди. Кьилди къачуртӀа, «Лезги газетдин» редакцияди са жерге мярекатар тухузва. Ингье 17 лагьай февралдиз чна Махачкъала Каспий шегьердин мектебра кӀелзавай лезги аялрин арада СтӀал Сулейманан юбилейдиз талукьарнавай мярекат тухвана, 20 аялди иштиракна. Пулдин пишкешарни гана, 10, 8, 5, 4, 3 агъзур манатдин кьадарда аваз. Има зи фикирдалди ихьтин ругуд лагьай класс кӀелзавай аялар патал вични шегьердин чкада ихьтин руьгь кутадай кӀвалах я. Вучиз лагьайтӀа гьар са карда руьгь кутадай ихьтин серенжемар кьабулай вахтунда гьакъикъатдани нетижани аралдал къведайди. Гьатта чна са кар, са кас гьа кьилиз акъудун патал тӀалабай вахтунда, эгер гьада са гъвечӀи хьтин фикирни гайитӀа, гьакъикъатдани рикӀ алаз ийида а кӀвалах. Гьавиляй кӀелунин жигьетдайни чна гьахьтин алакьунар авай аялар винел акъудна, гьабур къейдна, гьабурукай руьгь кутун кӀанзава. Ахпа накь Дагъустандин гьукуматдин педуниверситетда тухванва чна лезги публицистикада лезги студентрин арада конкурс, 27 студент иштиракнава, ФЛНК-дини Алкьвадар Гьасанан тӀварунихъ галай центрадини «Лезги газет» редакция тешкилнавай мярекат тир. Студентрин арада лезги публицистикада тешкилнавай конкурс Гъалибчийризни 80 агъзур манат пулдин пишкешрин фонд. Дагъустанда мад санални са миллетдин гьахьтин дережада авай конкурс тухузвач. Гьатта заз авар чӀалал акъатзавай газетдин редакторди лугьузва, Мегьамед стха, лугьузва, чна куь редакциядивай, лугьуз, куь тежрибадикай, лугьузва, гзаф крар къачуна кӀанзава, лугьуз, куьне гьакъикъатдани чӀал хуьн патал еке кӀвалах тухузва. ГьакӀ язни, гьуьрметлу ватанэгьлияр, фикир гайитӀа, эхиримжи кьуд-вад йисан къене, шукур хьуй Аллагьдиз, чна вири районра ихьтин гьа-гьа хиле кӀвалахзавай муаллимрилай эгечӀна хьиз, муькуь жавабдар ксарал хатдалди, гьакъикъатдани ихьтин аквадай камар къачузва, гьакӀ гафаралди амизвач, уже крарал элячӀна. Хейлин ктабар акъатзава, мярекатар тухуз, олимпиадаяр, конкурсар, ихьтин мярекатар. Ибур вири чӀал вилик финиз таъсирзавай мярекатар я. Ахпа Лезги газетдин редакцияда СтӀал Сулейманан 150 йисан лишан, юбилейдин лишандик кваз махсус рубрика арадал гъана. Гьар са нумрада гьадакай макъалаяр гузва, гзаф итижлу делилар винел акъатзава. Мисал яз, 1943 лагьай йисуз СтӀал Сулейманан шиир Кабалевскийди мани кхьенва, Советрин Союздин гимн патал малумарай конкурсда гъалиб хьана, Сталинан столдал фейи вариантрикай сад тир. Им пара ватанэгьлийриз хабар авач. Вири Советрин Союзда чи лезги шаирдин шиир гьахьтин конкурсда гъалиб хьун, имни гьелбетда чӀехи агалкьун я. Ахьтин делилар мад ава, виридакай зун рахадач инал. Заз са кӀвалах къейдиз кӀанзава хьи, иллаки жегьилрихъ элкъвена, шегьерда авайбуру, гьамиша лугьузвай ихтилат я, шегьерда авайбуру зайифдиз рахазва лезги чӀалал, урус чӀалал пара фикир гузва, гьабурухъ тахсирар кутазва. Ну, эхиримжи йисара хуьрерани гьахьтин гьерекатар кьиле физва, иллаки жегьилрин арада урусдал рахун дамахдай гьисабзава. Куьн чӀалахъ хьухь, балаяр, гьина аватӀани лезгидал рахана кӀанда, лезги чӀалал дамахна кӀанда, шегьердиз акъатайлани, хуьрени, къецепатан квез акъатайтӀани хайи чӀал рикӀелай алудна кӀандач. Хайи чӀал гьакъикъатдани чӀехи яракь я, чӀехи къуват я, адакай чна менфят къачуна кӀанда. Заз мад сеферда ихьтин хъсан адет кардик кутунвай и мярекат арадал гъайи СтӀал Сулейманан райондин кьиле авай ксариз, къе и кар давамарзавай жавабдар ксаризни мад сеферда сагърай лугьуз кӀанзава. Гьакъикъатдани хъсан мярекат я. Инал гьадан важиблувиликай, мана-метлебдикай гуьгъуьнай рахадай стхайрини лугьуда. Заз жуван рахунарни Дагъустандин халкьдин шаир Фейзудин Нагъиеван «Лезгидал рахух» лугьудай шиирдай кьве бендинал акьалтӀариз кӀанзава. Зайиф тахьуй лекьерин чӀал, несилрин мецел, уьтквем лезги эллерин чӀал, чи рикӀерин сел. Чилер, цавар гайитӀани, чӀалавай жеч тух, гьар гьина вун хьайитӀани, лезгидал рахух. Ша чун, гьуьрметлу ватанэгьлияр, гьар гьина хьайитӀани, лезгидал рахан. Сагърай куьн. Чухсагъул, Мегьамед муаллим, чӀехи кӀвалах тухузва куьне газетда, куь дустарни галаз, инал куьне гзаф кӀвалахдикай ийизвай лагьана. Чухсагъул квез мадни, Аллагьди чӀехи къуватар гуй гьа кӀвалах давамардай. И нубатдин гаф чна гузва Зейналова Фаризат Магомедовна, артистка Государственного лезгинского музыкально-драматического театра имени Сулеймана Стальского, народная артистка Республики Дагестан. Квез и чӀаван хийирар хьуй, гьуьрметлу конференциядин иштиракчияр ва чи атанвай мугьманар. Инал хъсан ихтилатар авуна чи стхади. Ихьтин конференцияр, гьелбетда, мадни гзаф хьайитӀа, чи халкьди гьар районда неинки са СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ галай, ва гьакӀ алама районрани гзаф хьайитӀа хъсан я. Чна гьамиша лугьузвайди гьа и гаф я: лезги чӀал квахьзава, лезги культура агъуз аватнава, лезги адетар рикӀелай алатзава, цӀийи адетар чир хьун, маса миллетдин адетар чир хьун хъсан я, анжах жуван чӀал, жуван миллет, жуван адет рикӀелай алуд авун дуьз къведач. Гила за са кьве ихтилат ийиз кӀанзава чи СтӀал Сулейман шаирдикай. СтӀал Сулейманани лезги театрдин арада гьамиша адан уьмуьр, адан поэзия лезги театрдихъ галаз Виридалайни сих алакъалу шаир яз хьанвайди. Виридалай вилик кваз, виридалайни гзаф шаиррикай сад я алакъалу лезги театрдихъ галаз. 1936 лагьай йисуз СтӀал Сулеймана вичин хва Мусаиб галаз кхьей «СтӀал Саяд» пьесадикай чна лезги театрди чи эцигнай тамаша. А тамаша эцигай режиссёр гуьгъуьнлай Дагъустандин халкьдин артист хьайи Къумбай Рамазанов тир ва художникни Гъаниев, Малик Гъаниев тир. А эцигай тамаша лап яргъалди театрдин репертуарда амукьнай. Гуьгъуьнлай кьве йисалай, 1938 лагьай йисуз, лезги театрдиз СтӀал Сулейманан тӀвар ганай. 1969 лагьай йисуз чи драматургар тир Зиявудин Эфендиевани Багъи Шайдаева кхьенай пьеса шаирдин уьмуьрдикай. Ва гьам чи театрди сегьнедал тамаша язни эцигнай. Яргъалди йисара гьа тамаша театрдин репертуарда хьанай. 1989 лагьай йисуз эцигнай Багъи Шайдаевани Зиявудин Эфендиеван, эцигайдини Багъи Шайдаев тир, режиссёр, чи Россиядин лайихлу артист. Художникни хьанай Ражаб Тагъиев. 1989 лагьай йисуз эцигна мад са пьеса чи машгьур гьикаятчи Агьед Агъаеван кхьенвай пьеса. Гьа эцигай тамашани яргъал йисара чи театрдин репертуарда хьана. Хъсан халкьдини и эцигай пьеса, тамашаяр лап хъсан хушвилелди кьабулайди я. Адалай гуьгъуьниз 2016 лагьай йисуз чи Дагъустандин халкьдин шаир Сажидин Саидгьасанова кхьенай «Дагъустандай тир Гомер» тӀвар алай пьеса. Театрди эцигнай пьеса, тамаша халкьди хъсан кьабулнай, чи яргъалди репертуарда хьана. Исятда чи гъиле ава мадни СтӀал Сулейманани Мусаиба санал кхьей пьеса «СтӀал Саяд». Амма чаз эцигиз кӀанзава, адан режиссёр жеда чи театрда кӀвалахзавай режиссёр, Дагъустандин лайихлу артист Казбек Думаев ва художникни Дагъустандин лайихлу художник Демир Исаков. Гьа идалди чи театрда, театрдинни СтӀал Сулейманан поэзиядин яратмишунрин сих алакъаяр чна хуьзвайди чаз багьа тирди къалурзава. Шаир вич дуьньяда амачтӀани, адан яратмишунар, адан поэзия, адан чӀалар чи халкьдин сиверал алазва. Сагърай куьн. Чухсагъул. Тагиров Максим Тагирович, руководитель лезгинской секции Союза писателей Дагестана, редактор литературного отдела «Лезги газет». Буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу иштиракчияр конференциядин. Зун шад я къе ихьтин жемят кӀватӀ хьана, и лезги чӀалан месэлаяр чпиз талукьбур яз гьисабна инал кӀватӀ хьана. ЧӀал, садбуру лугьузва, чӀал чирун мектебдин хиве ава, садбуру лугьузва, чӀал чирун хизандин хиве ава, диде-бубадин. А заз аквазва икӀ, гзаф еке метлеб ава лезги чӀал кӀел авун, «Лезги газет» ва лезги авторри кхьизвай ктабар. Вучиз лагьайтӀа кӀел авурла, ам рикӀел хвейила, гьам дуьз рахун чир хьайила, гьам ваз ашкъи къведа рахаз. Ваз хъсан рахаз, дуьз рахаз чир тахьайла, ваз хъемни къведач, кьилни кьун. Бязи гзафбуруз гьа лезги чӀал дуьз хъсан чир тахьайвиляй гьабур урус гафар кутаз рахаз. Эхиримжи вахтара гзаф къалабулух кутазва яратмишзавай интеллигенциядив и чӀал авай гьалдиз. Идаз себебни ава. Вучиз лагьайтӀа къвез-къвез чӀалан къуват яваш жезва, тӀимил жезва, ишлемиш тӀимил ийизва. ГьакӀ хьайила чи фикир желб хьун им дуьз кӀвалах я, им хъсан кар я. Гьа ихьтин мярекатар ва маса гьар жуьрединбур чӀал патал гьайифда атана тухвана. И зун рахайла авторри, чи яратмишзавай шаирри, писателри кхьизвай шиир кӀелзавай лагьайла, за квез са мисал гъида. Сулейман буба са сеферда атана Ахцегь райондиз, Хуьруьгрин хуьруьз, гьана авай шаир Тагьиран кьил чӀугваз. Гьам ана ава лагьана чир хьайила, ам гьада кьилив атана. Атана ацукьна гьабурун арада суьгьбетар, ихтилатар, абур жемятдин вилик кимел экъечӀна, кьведни рахана, чпин шиирар кӀелна. И Хуьруьг Тагьира тунва са шиир, гьа дуьшуьшдикай гьикӀ хьанатӀа, гьикӀ кьилиз фенатӀа кхьенва. За вири кӀелдач, кӀвализ атайвал, хвашгелдияр авурвал, чпихъ галаз гуьруьш хьайивал. Ахпа ибурун арада хьанва шиирралди суьгьбет. Ибуру а чӀавуз хас тир жуьреда ашукьрин, шаиррин арада авай тир ахьтин адет, сада садав суалар гуз, муькуьда жавабар гун. За квез кӀелда абуру гьихьтин суьгьбет хьанатӀа, гьихьтин суалар сада садав ганатӀа. Сулеймана башламишзава суал. И азадвал вуж я халкьдиз гайиди? И азадвал вуж я кӀевиз хвейиди? Вуч затӀ я инсандин рикӀиз къайиди? Адакай бес хабар яни ваз, Тагьир? Жаваб гузва. Ленин я чаз и азадвал гайиди. Советрин халкь Ленинан рехъ хвейиди. Душман я инсандин рикӀиз къайиди. Адакай чаз арха жедач, Сулейман. Суал. Гьи уьлкве я авайди дуьз гьакъикъат? Ам вуж я лагь дегишайди тӀебиат? Ам гьи вахт я жедайди халкь ферикъат? ЯкӀин амачирди я гъараз, Тагьир. Жаваб. Совет уьлкве я авайди гьакъикъат. Мичурин я дегишайди тӀебиат. Коммунизмдиз жеда халкьар ферикъат, якӀин я гъараз амукьдач, Сулейман. Суал. Вуч я хуьруьн майишатдин иерди? Вуч я лув гуз гъиляй-гъилиз къекъверди? Ам вуч я дуьньяда магълуб тежерди, нур гуз акъвазнавай даим чаз, Тагьир? Жаваб. Колхоз я лап майишатдин иерди. Соцпайдах я гъиляй-гъилиз къекъверди. Советрин закон я магълуб тежерди, нур гуз акъвазнавай юлдаш Сулейман. Гила са нубат заз це на устад, регъуьн виливай вегьиз тӀимил гад, лугьузва Тагьира. Сулеймана жаваб гузва: нубат гузва ваз, регъуь са турба, багьа тир гафар харж ая зурба. Гила суал гузва Тагьира Сулейманав. Вуч я халкьдиз виридалай ширинди? Вуч я гзаф гьуьлерилайни деринди? Вуч кар гзаф я инсандиз четинди, виридаз чир жен герек тир кар, Тагьир? Ватан я чаз гьар затӀунлай ширинди. Ам акьул я гьуьлерилайни деринди. Агьмакь гъавурда тун я лап четинди, виридаз чир жен герек и кар, Тагьир. Ам гьинай я дуьньядиз къвезвайди, так. Ам гьинай я дуьньядиз къвезвайди экв, вуч я машинрилайни фидай зирек. Ам вуч я чи халкьдиз чарасуз герек, гьадакай це вуна чаз хабар, Тагьир. Кремль я дуьньядиз гузвайди экв. Хиял фида машинрилайни зирек. Ам илим я халкьдиз чарасуз герек, амма кьисмет хьанач заз а кар, Тагьир. И дуьньяда, суал, и дуьньяда вуч я халкьдин кӀанивал, вуч я халкьдин яшайишдин мичӀивал, ам вуч я инсандин еке кимивал, ийидай и генж дуьньядар, устад? Жаваб. Ислягьвал я вири халкьдин кӀанивал, ам дяве я яшайишдин мичӀивал, савадсузвал я инсандин кимивал, Сулейманаз яни вун икьрар, Тагьир? Куьтягь хьана суал-жаваб, Сулейманан гафуниз яб гана чна ширин-ширин, мана авай гзаф дерин. Ихьтин гьуьжет хьана кьве шаирдин. Къе зун шад я, а хуьруьгай, а хуьряй атана иниз, Сулейман бубадин чилел, и шаирдин тӀвар сивел хьун, и шаирдин шиирар куьне рикӀ алаз кӀелун, зани квез багъиш авуна гьа и кӀвалах, и шиирар ганун. Сагърай. Чухсагъул. Куьребеков Эрзиман, Шихид хуьруьн библиотекадин читатель, СтӀал Сулейманан яратмишунрин виридалайни хъсан шиир кӀелунин конкурсдин гъалибчи. Мубаракрай цӀийи рекьер, чаз къекъвез регьят Дагъустан. Дерин вацӀал хьана муькъвер, чирна гьар сергьят Дагъустан. Залумрикай чпиз пара, тежез пӀузар кьуна сара, зегьметчи юлдашриз пара, хьайид я зегьмет Дагъустан. Яшамишрай гьукуматчи, и зегьметар къачур вичи, дагъ-дередай ийиз илчи, гьар жуьре алат Дагъустан. А виликан кьурай чилер, тухвана яд, хьана хуьлер, цазава бул мухар, къуьлер, жезава абад Дагъустан. Кесибариз ихьтин завуд хьун хьиз авайни умуд? Фагьум ая, гьа тафават, гъавурда вун гьат, Дагъустан. Совет власть жедалди тӀвар, авайтирни ахьтин затӀар, лежберариз герек затӀар, гьар жуьре алат Дагъустан. Ви девирдив и замана хъсан фагьум ая вуна, СтӀал шаир Сулеймана лугьур агьвалат Дагъустан. Нубатдин гаф гузва чна Мирзабеков Азиз Абдулмирович, кандидат филологических наук, поэт. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу конференциядин иштиракчияр. Ихьтин мярекатар, чӀалаз талукь, чӀехи шаиррин юбилейриз талукь мярекатар кьиле тухун гзаф хъсан кар я. Вучиз лагьайтӀа ихьтин мярекатри, хайи чӀалаз талукь тир, хайи медениятдиз талукь тир мярекатри жегьил несил чӀал чируниз, чи меденият чируниз гьевеслу ийизва. Абурун рикӀе хайи чил, хайи халкь кӀанивилин гьиссер арадал гъизва. Накь Дербент шегьердани СтӀал Сулейманан шиирар хъсандиз кӀелунай конкурс кьиле фена. Конкурс тешкил авурди фонд Возрождение Дербента лугьудай благотворительный фонд я, фонд тешкилнавайди Имам Низамудинович Яралиев я. Конкурс кьиле тухунни гьадан инициатива хьайиди я. Конкурсда иштирак авур, и конкурсда гъалиб атай аялри, гьамни гьакӀни абурун муаллимри ва гьакӀни вири иштиракчийри пулунин премиярни къачуна. Ихьтин мярекатар гьикьван гзаф хьайитӀа, гьакьван хъсан я. Исятда заз сад-кьве гаф СтӀал Сулейманан яратмишунрикай рахаз кӀанзава. Зи тема «СтӀал Сулейманан яратмишунар Агьед Агъаеван ахтармишунра» тӀвар алай тема я. За са тӀимил-шимил Агьед Агъаева СтӀал Сулейманан яратмишунар гьикӀ ахтармишнаватӀа, гьадакай рахаз кӀанзава. СтӀал Сулейманан яратмишунар, ам вич яшамиш хьайи девирдилай эгечӀна гзаф йисара алай вахтундани гзаф алимри чирзава, ахтармишзава. Адакай цӀудралди илимдин эсерар, гьам макъалаяр, очеркар, монографияр акъатнава. ЯтӀани зи фикирдалди адакай виридалайни хъсандиз кхьенвай эсерар философиядин илимрин доктор, профессор Агьед Агъаеван эсерар я. Абуру исятдани чпин къиметлувал хуьзва. СтӀал Сулейманан яратмишунри жегьил чӀавалай эгечӀна Агьед Агъаеван дикъет желбнай. Шаирдикай вичин сад лагьай макъала ада 1944 лагьай йисуз «Дагестанская правда» газетда акъуднай. СтӀал Сулейманан ирс ахтармишунин алимди гуьгъуьнин йисарани давамарнай ва адан зегьметдин нетижа яз шаирдин уьмуьрдинни яратмишунрин рекьикай кьве монография арадал атанай. Абурукай сад лагьайди 1945 лагьай йисуз лезги чӀалал акъатнай. Монографияда сад лагьай сеферда шаирдин яратмишунриз гегьеншдиз ва илимдин рекьяй вини дережада аваз къимет ганвай. Ам кхьидайла алимди вичелай вилик садани кардик кутун тавунвай архиврин материалрикай, Сулейманан акьван гагьди чап тахьанвай эсеррикай, шаирдихъ галаз са девирда яшамиш хьайи инсанрин рикӀел хкунрикай ва маса чешмейрикай хийир къачунай. Агьед Агъаеван СтӀал Сулейманакай акъатай сад лагьай монография чӀехи шаирдиз бахшнавай сад лагьай зурба илимдин эсер яз гьисабиз жеда. Ктабда чӀехи шаирдин уьмуьрдинни яратмишунрин вири периодриз талукь къиметлу малуматар ганва. Ам масштабдин чӀехивилиз ва илимдин дережадиз килигайла, вичелай вилик акъатнавай ктабрилай тафаватлу тир. Ктабда тек са СтӀал Сулейманан уьмуьрдикайни яратмишунрикай ихтилат физвачир. Ада сагъ са девирдин, 19 лагьай асирдин эхирдин ва 20 лагьай асирдин сад лагьай паюнин сифте кьилерин панорама ганвай, шаирдин поэзиядин чешмеяр къалурнавай, адан яратмишунрин регъуь экъечӀдай патан поэзиядихъ галаз авай алакъайрикай раханвай. СтӀал Сулейманлай вилик ва адахъ галаз са девирда яшамиш хьайи лезги шаиррин яратмишунриз къимет ганвай. Шаир яшамиш хьайи девирда кьиле фейи жемиятдин, сиясатдин ва медениятдин кьетӀен вакъиаяр къалурнавай. 1963 лагьай йисуз Агьед Агъаева СтӀал Сулейманакай урус чӀалал вичин кьвед лагьай монография акъуднай. Ам алимдин лезги чӀалал акъатай сад лагьай монографиядин таржума тушир. Авторди шаирдикай гуьгъуьнин йисара кьиле тухвай ахтармишунрин нетижа тир. Агьед Агъаеван сад лагьай монография хьиз кьвед лагьай монографияни литературоведри, критикри ва кӀелдайбуру хъсандиз кьабулнай. А девирдин газетра ва журналра ктабдикай цӀудралди рецензияр ва веревирдер чап хьанай. КӀелдайбурун гегьенш къатарин тӀалабуналди а монография 1975 лагьай йисуз цӀийи кьилелай чап хъувунай. Винидихъ чна тӀварар кьур монографийрилай гъейри, Агьед Агъаева СтӀал Сулейманакай цӀудралди макъалаяр ва очеркар кхьена газетрин ва журналрин чинриз акъуднай. Абуру алимди СтӀал Сулейманан яратмишунриз зурба къимет гунин шагьидвал ийизва. 1960 лагьай йисарилай эгечӀна СтӀал Сулейманан шииррин вири кӀватӀалар Агьед Агъаева чапдиз гьазурна акъуднай. Алимди иштирак авуналди ва адан регьбервилик кваз СтӀал Сулейманан саки вири эсерар урус чӀалални акъуднай. Гьам советрин гьукуматдин девирда ва гьакӀни гуьгъуьнай вахт-вахтунда Безиказар СтӀал Сулейманаз акси кампания тешкилиз, адан эсеррин къимет агъузариз, ам ашукь хьиз, Сталинан девирдин тарифдар хьиз къалуриз алахънай. Гьар сеферда газетра ва журналра чӀехи шаирдиз акси макъалаяр пайда хьайила, алимди абуруз жавабар ганай, абур кхьенвай ксар русвагьнай, чӀехи шаирдин тӀварцӀел ахьтин ксарив леке гъиз туначир. Суал майдандал къвезва. СтӀал Сулейманан яратмишунри гвелди чӀехи литературоведдин ва философдин дикъет желбнай. Сифтени-сифте ам шаирдин инсанвилин къилихри, гражданвилин позицияди, адан яратмишунра авай милли колоритди, веревирдин камаллувили, эсеррин чӀала, образри, поэтический кьатӀунри ва маса кьетӀенвилер чпел желбнай. Гьавиляй уьмуьрдин эхирдалди Эгьед Агъаева СтӀал Сулейманан яратмишунар ахтармишун давамарнай. Гьелбетда, СтӀал Сулейман себеб яз Эгьед Агъаевак зиян галукьай вахтарни хьанай. И кардикай вичин рикӀел хкунра вири дуьньядин информатизациядин академиядин академик Ших Сефиханова икӀ кхьизва: 1961 лагьай йисуз гьикӀ ятӀани Хуршува СтӀал Сулейманан Гьажика шиир кӀелзава. Ва ада шаир вичи тухузвай сиясатдиз акси акъатзавайди хьиз гьисабзава. Ам бардин жергейра азад авун ва гьакӀни Ставрополдин типографияда акъатзавай Гьажика шиир гьатнавай ктабдин вири тираж конфискация авун, терг авун эмир гана ада. Гьелбетда, рагьметдиз фенвай шаир вич тахьай коммунистрин партиядин жергейра азад авун мумкин тушир. Амма а ктаб чапдиз гьазурай Эгьед Агъаев вичин кӀвалахдив жавабдарвилелди эгечӀмач лугьуз туьнбуьгь авунай. Ктабдин са экземплярдилай гъейри амай вири тираж терг авунай. Гьелбетда, ихьтин крар Эгьед Агъаеван кьилел гзаф атайди я, ятӀани ада уьмуьрдин эхирдалди СтӀал Сулейманакай ахтармишунар давамарнай, гьадакай гзаф макъалаяр, очеркар, ктабар акъуднай. Къейд авун лазим я хьи, Эгьед Агъаева СтӀал Сулейманакай кхьенвай эсерри гилани чпин важиблувал ва илимдин рекьяй къиметлувал квадарнавач. Абур сулеймановедениеда лайихлу чка кьунва. Заз са шей къейд ийиз кӀанзава: алай йисуз СтӀал Сулейманан 150 йис, Эгьед Агъаеван 100 йис тамам хьанва. Эгьед Агъаева СтӀал Сулейманакай кхьенвай вири макъалаяр, монографияр, абур кӀватӀна, заз чиз, и йисуз цӀийи кьилелай са ктабда аваз акъуднайтӀа гзаф хъсан жеда. Им кьве чӀехи шаирдинни ва чӀехи алимдин виликни чи руьгьдин икрам авуниз барабар жеда, гзаф хийирлу кӀвалах жеда, вучиз лагьайтӀа жегьил несилдиз СтӀал Сулейманан яратмишунар хъсан чизвач, абурун гъавурда кьуниз и карди гзаф куьмек гудай. Сагърай куьн. Чухсагъул. Нубатдин гаф гузва Миланова Жаклина Шагьбудиновна, старший научный сотрудник сектора родных языков Института педагогики имени Тахо-Годи. Квез Тахо-Годидин тӀварунихъ галай илимдин ахтармишунрин педагогикадин институтдин директор, философиядин илимдин кандидат Альбина Сефербековна Аруховадин ва жуван патай алукьзавай къенин вири дуьньяда къейдзавай дидед чӀалан югъ мубаракрай. Гьайиф хьи, кӀвалахдихъ галаз алакъалу яз Альбина Сефербековнадивай тади кӀвалах акъатуниз килигна хквез хьанач. Квехъ сагъвал, уьмуьрда бахтар, кӀвалахда еке агалкьунар ва дуьньяда ислягьвал хьурай. Заз къейд ийиз кӀанзава, Дагъустан Республикадин Кьил Сергей Меликован указдалди цӀинин, 2024 лагьай йис, СтӀал Сулейман дидедиз хьайидалай инихъ 155 йис тамам хьуниз талукьарнавай юбилейдин йис яз малумарнава. Чи фикирдалди, им шад жедай ва чи лезги халкьдин лап кьилин винизвални я. Малум тирвал, къенин конференция чӀал хуьнин, артмишунин ва СтӀал Сулейманан юбилейдиз талукьарунин лишан я. СтӀал Сулейман неинки са лезги халкьдин, ам Дагъустандин халкьдин дамах, вичин гъвечӀи ватан машгьур авур ва литературадин шаир-классик я. Адан уьмуьрдин ва яратмишунрин рехъ умуми образованидин школайра, республикадин вири халкьарин ва урус чӀаларал чирунихъ еке метлеб ава. Лезги школайра адан эсерар чириз 100 йис кьван хьанва. ЧӀехи шаир ва камалэгьли СтӀал Сулейманан уьмуьрдин ва яратмишунрин рехъ лезги, Дагъустан, урус ва маса алимри, писателри, мухбирри, муаллимри ва критикри ахтармишзава. ЧӀехи шаир СтӀал Сулейманан эсерар чирун Дагъустандин лезги школайра сифтегьан классрилай башламишна чирзава. И кар вад, ругуд, ирид, муьжуьд ва 10 лагьай классра давам жезва. Лезги чӀалан программади СтӀал Сулейманан эсерар чирун патал сифтегьан классра, яни кьвед ва пуд лагьай классра кьве-кьве сят, чӀехи классра 10 сят чара авунва. Яни гьар са классда СтӀал Сулейманан эсерриз 2 сят чара авунва. Учебный пособийра СтӀал Сулейманан вири 16 эсер гьатнава. Абурукай «Назанин», «Ажеб хъсан затӀ я мектеб», «Дербент шегьердиз», «Судуяр», «Итимвал хъсан я», «Фекьияр» ва масабур. СтӀал Сулейман лезги халкьдин девлетлу чӀал чидай кас я тир. Адан эсерар кӀелдайла гьар са кас лап дериндай гьейран жезва. Ихьтин гуьзел чӀалал шаирдин вичин фикирар дуьздаказ, ачухдаказ ва таъсирлудаказ лугьуз куьмек гузва. СтӀал Сулейманан эсеррин чӀала чи алай девирда куьгьне гафарни ква. Гьавиляй шаирдин эсерар чирдайла, аялар са кьадар четинвилел гьатзава. Пуд лагьай классда кӀелзавай «Назани» ва «Ажеб хъсан затӀ я мектеб» шииррик са кьадар четин гафар ква. Синиф, зирек, гъафил, табдил, авам, кӀуда, анамаз, келлегуьз, кьавал, мамуд ва масабур. ЧӀехи классра четин гафарин ва ибарайрин кьадар артух жезва. Месела, ругуд лагьай классда гьамахъанда, ирид лагьай классда загьирда, муьжуьд лагьай классда ягънар, 10 лагьай классда берд, бермет ва икӀ мад. СтӀал Сулейман дуьнья уькӀуь-цуру акунвай инсанрикай сад я. Ада вичин эсерра гзаф мисаларни ишлемишзава. Месела, «Темпел ва амач лугьуз и пачишар» шиирра икӀ лугьузва: А ахмакьдин чинал ракъух кьве ламраз пайиз течир мух. Гафар гуьрчег, амал чӀуруз, фур атӀайд аватда фуруз, за фагьумна бязибуруз и кар лап такӀан хьана хьи. СтӀал Сулеймана вичин эсерра антонимрикай менфят къачузва. ИкӀ, месела, вад лагьай классда «Билбил» шиирда ихьтин антонимар ишлемишзава: ЦӀигьик тир ви дуланажагъ, тух яни ваз гишин билбил. «Кавхази» шиирда: гьикьван ягъайтӀани куьне юкь, къведач инал я кӀан, я кӀукӀ. Ирид лагьай классда «Дагъустан» шиирда: гьа макъамда жеда тӀарам, гагь жеда вун гуьргуь, Дагъустан ва масабур. СтӀал Сулейманан эсерра мягькем ибарайриз чка ганва. Шаирди ишлемишзавай чӀалан пуд лагьай уьлчме халкьдин чӀала гьалзавай мягькем ибара я. Абурал кведа кьиле физвай вакъиаяр, халкьдин дуланажагъ, къанажагъ, фагьум-фикир мукьувай ва дериндай къалурзава. Хва кьей касдин буьркьуь ружа даим вини кӀвачи авайди я. Гьелбет, вун жеда лавгъа, эхир кьил акьада чарха. Михенатдиз лугьуз агъа, адан гардан кӀир жедай туш. Кьве кӀвачел квекведайла ва масабур. СтӀал Сулейманан эсерра са шумуд мана квай гаф, гекъигунар, эпитетар ва маса ранг ядай гафар дуьшуьш жезва. Шаирди са затӀ муькуьдав гекъигзава, инсанрин кӀвалахриз, крариз, къаматриз рангар язава, тӀебиатдин гьалариз баян гузва. СтӀал Сулейманаз халкьдин чӀал дериндай чидай, ада рикӀелай тефидай хьтин гуьрчег, дерин мана квай ибараяр арадал гъанва. Шаирдин эсерар лезги чӀалал вири нугъатрин векилриз хуралай чида. СтӀал Сулейманан къешенг чӀалариз хейлин алимри, абурун жергедай лезги алимрини: Гьажибег Гьажибегова, Ражидин Идаятович Гьайдарова, Агьед Гьажимурадович Агъаева, Агьмедуллагь Гуьлмегьамедович Гуьлмегьамедова, Гьажи Гьусейнович Гашарова, Къурбан Халикович Акимова ва масабуру чпин фикирар желбнава. Алимрин ахтармишунрикай муаллимрини еке менфят къачузва. ИкӀ, 2023-24 лагьай кӀелунин йисуз алим, писатель Къурбан Халикович Акимова муаллимар патал «СтӀал Сулейман мектебда» лагьана тӀвар алаз методикадин пособие акъуднава. Алай 2024 лагьай йисуз Дагъустан Республикадин илимдин ва образованидин министерстводи Альбина Сефербековна Аруховадин регьбервалрин кваз Тахаговдин тӀварунихъ галай илимдин ахтармишунрин педагогикадин институтдиз СтӀал Сулейманан ктаб акъудун патал гьукуматдин тапшуругъ ганва. Алай вахтунда институтдин са бязи къуллугъчияр ктаб акъудунал машгъул я. Дугъриданни, шаир вичин эхиримжи нефесдалди халкьдиз вафалу яз амукьна. СтӀал Сулейман тешмиш хьана гзаф йисар я. Амма акӀ ятӀани, адан ишигъ экв гуз куькӀвенва ва идалай кьулухъни амукьда. Вучиз лагьайтӀа, и ишигъ адан датӀана гуьрчег ва датӀана къуватлу чӀалари ийизвайди я. Адан рехъ чи акьалтзавай несилри давам хъийида. Чи халкьдин рикӀелай чӀехи шаир, камаллу СтӀал Сулейман садрани алатдач. Гьуьрметлу юлдашар, чи шаиррин, писателрин эдебиятдиз атанвай цӀийи тӀварар, абурухъ галаз танишун патал цӀийи эсерар, ктабрай, яни учебный пособийрай чирвилер къачун патал Дагъустандин школайра чӀехи классар патал учебный пособияр лап кьит я. Я абур бесни жезвач. Дагъустан Республикадин илимдин, образованидин министерстводи чӀехи классар патал учебный пособияр акъудун патал пулунин такьатар мус ахъайдатӀа ва учебный пособияр мус чи аялрин гъиле жедатӀа, гьеле малум туш. Ихьтин четинвилер фикирда кьуна, чи ватанэгьли, «Мергьеметлувилин иман» фондуниз регьбервал гузвай Фируза Назимовна Керимовади вичин патай куьмек гуналди «Просвещение» издательстводиз алатай 2023 лагьай йисуз ругуд лагьай класс патал лезги чӀал ва лезги литература, сад лагьай класс патал буквардиз гъилин хатӀар, прописар акъатна. Адан тираж 22037 ктаб тир. Абур вири аялрин гъилера ава. Алай 2024 лагьай йисуз ирид ва муьжуьд лагьай классар патал лезги чӀал ва лезги литература учебный пособияр акъудун патал мад сеферда Фируза Назимовна Керимовади пулунин такьатар чара авунва. Алай вахтунда учебный пособийрин авторри, редакторри ва корректорри «Просвещение» издательстводихъ галаз кӀвалахзава. Кьве вацралай абур аялрин гъилера жеда. Акъудзавай вири учебный пособийрин кьадар 19480 экземпляр я. Тахо-Годидин тӀварунихъ галай педагогикадин илимрин ахтармишунрин институтди, адан кьиле директор Альбина Сефербековна Аваховади ва вири лезги чӀалан муаллимрин патай Фируза Назимовна Керимовадиз лап чӀехи тир чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къуй адахъ чандин сагъвал, уьмуьрда бахтар ва кӀвалахда мадни еке агалкьунар хьурай. Нубатдин гаф гузва Батманов Владик Нефирович, редактор национального вещания РГВК, редактор журнала «Соколёнок». Квез вирида ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къе зун гзаф шад я куь гьар са кас акваз, вучиз лагьайтӀа къе хайи чӀаларин югъ къейдзавай юкъуз и залдиз кӀватӀ хьанвайбур вири дидед чӀалаз, ватандиз, хайи накъвадиз, чи лезгивилиз мукьва тир, заз мукьва тир инсанар язва, квехъ виридахъ чандин сагъвал хьурай, квез къенин сувар рикӀин сидкьидай мубаракрай. Алатай йисуз, йисан эхирда, цӀинин йисан савкьват яз, квез виридаз чизва, чи республикадин кьил Сергей Алимович Меликован къарардалди цӀинин йис чи Сулейман бубадин йис яз малумарнава. И хабарди, и къарарди, и вакъиади чак виридак мадни чӀехи руьгь кутунва, чун мадни Сулейманаз мукьва авунва. ГьакӀ хьайила къе ихьтин мярекат тешкил авун, ихьтин мярекатдиз куь кӀватӀ хьунини зак чӀехи шадвал кутунва. Жуван ери-бине, хуьрелри хуьряй тирвиляй гьар сеферда гатфариз ила кхьей гатуз, алакай гьава хьайила, бубад кӀваляй заз гьамиша квез хуьредал атанватӀа, аквада, чир жеда, пуд кукӀуш, пуд дагъ аквазвайди я: Шагьдагъ, Шалбуз дагъ, Кетин дагъ. Гьар сеферда алакай юкъуз экуьнахъ ила кхьей кукӀушдал жив алай кьилел рехи чи кукӀушар, чи дагълар акурла, за гьамиша дагълар жув аял чӀавалай лезги литературадиз, лезги шииратдиз мукьва хьуниз килигна, за гьамиша пуд кукӀуш, пуд чи лезги бажарагълу зурба шаиррив гъиликдай: Етим Эминов, СтӀал Сулейманов ва Алирза Саидовал. Вучиз лагьайтӀа инанмиш я, умудлу я хьи, къвезмай несилдини гьелбетда чи Сулейман бубадиз, Етим Эминаз, Алирза Саидоваз вафалувал хуьдайдахъ. Гьикьван вуч лагьайтӀани квез хъсандаказ чизвайди я Сулейман буба чун Лезгияр яз дуьньядиз машгьур авур инсанрикай сад язва Гьажи Давуд хьиз, Ярагъ Мегьамед хьиз, гьадан шииратдиз, гьадан руьгьдиз, гьадан тӀварцӀиз датӀана вафалувал хуьн чи кьилин буржийрикай сад я. Инал Максим Тагировича къейд авунай, эхиримжи йисара чӀал хуьнин важиблувал гзаф чӀехи хьанва. ЧӀал хуьнин тахсиркарвал бязибуру лугьузвайвал мектебдик кутазва, бязибуру диде-бубадик кутазва. Зи фикирдалди, гьелбетда, тахсир чи инсанриз хиве кьаз кӀандай туш, хиве къачудай туш. Гьар са касди мектебда муаллимри, хизанда диде-бубади эвелни-эвел чӀал хуьн кӀанда, чи веледар, чи балаяр, чи къвезмай несилдин векилар, чи гележег хайи чӀалаз, хайи накьвадиз, чи лезги юрдариз, накьвадиз мукьва авуна кӀанда. Сулейман бубадизни Алирза Саидоваз за жуван ихтилатар, Сулейман бубадизни Алирза Саидоваз кхьенвай са шиир авайди я, за абур садрани чара ийизвай туш. Гьа шиирдалди за жуван ихтилатар акьалтӀарда. Сулейманни Алирза. Сифте шиир кхьей йикъан экуьнахъ за яд хъвана Сулейманан булахдай. ГьакӀ ирид кӀунчӀ къизилгуьлер кӀанидаз атӀана за Алирзадин яйлахдай. Сулейманан нефес авай шиирар кьепӀин кӀане кӀелдай заз зи дидеди. Вичиз гьикӀ акунайтӀа Алирза, ахъайдай заз зи Рабия бубадиди. Сулейманни Алирза заз вири я, зун шииррин паклу рекьел гъайибур. Заз чида хьи, алачирди чилерал куь шиирар кӀелнавай тух хьайибур. ГьакӀ хьайила Сулейман буба, Алирза Саидов, Етим Эмин, чун гьамиша ци хъарарат хьайила чна яд хъвазвайди я. Зун гьамиша лезги гафунихъ, лезги шииратдихъ гьарарат хьайила, дарих хьайила за эвелни-эвел Сулейманан, Етим Эминан, Алирза Саидован ктабар ачухиз мад сеферда ва мад сеферда кӀелзавайди я. Квехъ виридахъ чандин сагъвал хьурай, къенин шад сувар квез мубаракрай. Сагърай куьн. Шихсаидова Марьям Дарвиновна, Вини СтӀалрин хуьруьн библиотекадин читатель, СтӀал Сулейманан яратмишунрин виридалайни хъсан шиир кӀелунин конкурсдин призёр. Арин арада затӀ я артух экуьнин гъед, шад зи хурам вичин къайда, гегила чун экуьнин гъед. Вил вегьейла ви гьалариз, зурба бегьер я эллериз, акурла хци вун вилериз, жеда чун тух экуьнин гъед. Фагьумнамаз вичин гьава, гьар са дердиниз я дава, даиман жеда яд цава, яру пайдах экуьнин гъед. Даиман гьакӀ кефи къунбах, ракъини хьиз гуда пар-пар, гьич са затӀ жеч вал паравай, авитан гъах экуьнин гъед. Гьар са касдиз ахьтин акьул, гьелбет, чна чӀугуна кьул, гьар са касдиз хьана кьабул а ви буйругъ экуьнин гъед. Кесибрин рикӀиз мукьвал эхцигай чун дугъри рикӀел, Урусиятдин юкьни-юкьвал жеда чун тух экуьнин гъед. СтӀал Сулейман, вун таниш, бейсер лугьуз хьана вердиш, кефи шадрай вун яшамиш, уьмуьр сагълугъ экуьнин гъед. Чухсагъул, нубатдин гаф гузва чна чи райондин агьали, Дербент шегьерда яшамиш жезвай Бутаев Навои Ниязович. Ассаламу алейкум, и жуван хийирар. Лезгийрин чӀал диб хуьзвай, абурал асаслу яз лезги чил хуьзвай стхаяр ва вахар. Куь ихтиярдалди чӀаларин юкъуз квай ихтилат чӀалакай ийиз кӀанзава. Лап акьалтай ахмакьриз хайи чӀалан мана ерли чидач. Бязибуру жуван гъвечӀи халкьдин чӀал са куьдиз чӀугуна туш. ЧӀехи халкьарин чӀаларал рахайтӀа хъсан я. Аялриз регьят жеда лугьуда. Бязи динэгьлийрин арайрани аялриз Къуръан кхьенвай араб чӀал чир хьайила бес тушни лугьудайбурни ава. Къуръандин 46 лагьай сурадин 14 лагьай аятда лагьанва: Эй инсанар, гьакъикъатда, чна куьн итимдикайни буба Адам ва дишегьлидикай диде Гьава халкьнава. Чна куьн халкьар ва тухумар яз авуна, куьне садбуру муькуьбур чирун патал. Аллагьдин келимаяр чӀал квадарайбурун заз чиз рикӀелай алахъзава. Милливилин кьетӀенвал квадарайла, чун гьар жуьре халкьар, тухумар яз гьикӀ амукьзава? Вири са жуьре хьайила, сад-вири муькуьбурувай вуч чирда? Манкъурт тариз элкъвезва. Я Аллагь рикӀелай алачир, я вичин ери-бине тийижир. Гила са шумуд гаф СтӀал Сулейман Дербентда хьуникай ва адалай ана авай амай гелерикай рахун. Недай са тике фу авачиз чара атӀайла, вичин кьил хуьн патал СтӀал Сулейман 13 йис авай гада яз Дербент шегьердиз фена. Гьалтай хизандин мутлакьвилин себеб яз, жегьил гададивай пулар къазанмишиз хьанач. Кьуд йисалай жибинда кьиф къекъвез хуьруьз хтана. Амма и кьуд йисуз адан уьмуьрдин тежриба хкаж хьана, туьрк ва чувуд чӀалар чир хьана. А чӀалал Сулейманаз ахпа Бакуда нафтӀадин буругърал кӀвалахдайла, Юкьван Азияда Сырдарья вацӀалай муьгъ, ракьун рехъ туькӀуьриз зегьмет чӀугвадайла ва маса чкайра герек атана. Туьрк чӀалал са вахтундай ада советрин гьукуматдин гзаф халкьариз чизвай чӀал я лугьуз шиирарни кхьиз хьана. Вич гьейранарай Дербент шегьердиз талукьарна ада гьана кхьей сад лагьай шиир Дербент тӀвар алай. Четин гьалара хьанатӀани, жегьил шаирди шегьердилай, агьалийрилай гзаф тариф ийизва. Анай кьилдин цӀарар къачуна чна. Вири дуьнья и шегьердин суракь ава. Ажеб гуьзел шегьер я им, гьич тежедай тегьер я им. Ухшар я Багъдаддиз шикил, рахадайла мецер ширин, агьалияр акьул дерин. УстӀарар я куьче-куьче, гьардаз ава вичин пише. А вахтара Дербентда пуд караван-сарайди кӀвалахзавай. Абурукай Сулейман Тагизади куьчеда 77 лагьай кӀвале авай Гьажи Дагьидан караван-сарайда мукьвал-мукьвал акъваздай, вичин рикӀ алай чайханадиз фидай. Йисар алатайла, Сулейманан мад алакъа жезва Дербентдихъ галаз. Гада Мусаева Дербентдин муаллимар гьазурдай училищеда кӀелзавайла, адан юлдашри ви гада пис начагъзава лугьуз чар ракъурайла, тапан кагъаз жаваб шиир кхьейла. 1930 лагьай йисуз Дербентдин окружной сечкийрин участокдин комиссияди СтӀал Сулейман СССР-дин Кьилин Советдиз хкягъун патахъай кандидат яз къалурзава. Амма сечкийрин эхирдалди ам рагьметдиз хьана. СтӀал Сулейманаз гьукуматдин, халкьарин патай авай гьуьрмет, адаз гузвай къимет, адан дережа чир хьун патахъай ихьтин вакъиаяр фикирдиз гъун бес я. 1934 лагьай йисуз Москвада жезвай вири Союздин писателрин сад лагьай съезддиз фейи Дагъустандин векилрикай са СтӀалви Сулейман президиумдиз хкяна. 24 лагьай августдин нянин заседанидал адаз гаф гана. Лагьай гафариз яб акалайбуруз лап чӀехи таъсир авуна, иллаки Максим Горькийдиз. 400 делегатдин арадай рахайбурукай адан рикӀел СтӀал Сулейман амукьна. Съезддин эхиримжи юкъуз гаф къачуна, трибунадилай СтӀалви Сулейманаз 20 лагьай асирдин Гомер лагьана. Пакадин юкъуз гьукуматдин кьилин Правда газетдин сад лагьай чинал дагъви шаирдин рахунар ва шикил аваз акъатна. И дережадин газетдин тарихда им сад лагьай сефер тир сад лагьай чинал дагъустанвидикай макъала кхьин. Ахпа 1937 лагьай йисуз мад сеферда газетдин тарихдин тахьай кӀвалах хьана, чинин са пад талукьарнавай кьенвай са касдиз, СтӀал Сулейманаз. 1957 лагьай йисуз Бакудин киностудияди чӀугуна дагъустанви шаир СтӀал Сулейманан уьмуьрдикай кино, ИкӀ арадал къвезва мани, Так рождается песня тӀвар алаз. Гьа вахтунда Азербайжан Республикада сифтез акъатай рангунин кинойрикай сад тир. 1936-37 лагьай йисара шаиррикай виридалай гзаф Сулейманан ктабар акъатна. Дагъустандин поэзиядин югъ я лагьана малумарнава 18 лагьай май, Сулейман хайи югъ. Сулейман садра Москвадиз атайла, гьа вахтунда физвай вири Союздин виликдай квай малдарвилин совещание. Гьаназ эверна СтӀал Сулейманазни, гьадаз гаф гана, рахана, ахпа Сталина, гьана иштиракзавай, эверна идаз вичин патав президиумда ацукьиз. Ида хабар кьуна СтӀал Сулейманавай: ваз завай, гьукуматдивай вуч герек? Куьне фикир ая, юлдашар, ида лугьузва, заз лугьузва, зазни зи юлдашди, зи къаридиз лугьузва, гьарда са резиндин калушар бес лугьузва. Анжах чи районда, чи райондиз са консервный завод герек я лугьузва. Къенин юкъуз Дербент шегьердин агьалияр алахъна уьмуьрдин академия куьтягьай камаллу чӀехи шаирдин тӀвар Дербентда чка-чкадал, мукьвал-мукьвал кьадайвал. Шегьердин юкьни-юкьвал агьалийрин ял ягъиз рикӀ алай чкайрикай са чкадал Гомердин тӀварунихъ галай лезгийрин музыкально-драматический театр алай къацу бахчани галаз. Адан вилик акъвазнава кӀекӀесни гваз, кам вегьезвай, кьилел бармак алай, вири дуьньядиз лезги халкь, Дагъустан, Урусат машгьур авур СтӀалви Сулейман. Шегьерда 21 лагьай школадиз, са ял ядай бахча, багъдиз, куьчедиз шаирдин тӀвар гана. Сулейманан дуст Гьамзат ЦӀадасадин гада, дуьньядиз машгьур Расул Гамзатова садра лагьайла, къалур заз кьвед лагьай кас, СтӀал Сулеймана хьиз, Дагъустан, вири дуьньядиз машгьур авур, адавай сада хабар кьуна: бес вуна машгьур авуначни, Расул? Жаваб гана Расула: зун Сулеймана машгьур авур Дагъустанда хьана. Квез виридаз къенин югъ мярекат мубаракрай. Сагърай. Нубатдин гаф гузва Саидов Алаудин Абдуллаевич, заместитель по учебной части школы-интернат селения Магарамкент. Гьуьрметлу юлдашар, за сифтени нубатда къенин межлисдин иштиракчияр рикӀин сидкьидай тебрикзава, квез чандин сагъвал, хизанда бахт, чи уьлкведани ислягьвал хьун Аллагьдивай тӀалабзава. Гьуьрметлубур, куьрелди мярекат адетдин туш. Адан гьуьндуьр еке я. Ам чи халкьдин кьегьал хва СтӀал Сулейманаз бахшнава. ЧӀалахъ хьухь, ихьтин бахт ва гьуьрмет гьар низ хьайитӀани ва нивай хьайитӀани къазанмиш жедач. Халкьдин тарих арадал гъизвайдан гьа ихьтин игит рухваяр я, тарихчийри абур анжах къейд ийида. Ксарик квай ихьтин гьунарар къалурдай векилар, лугьуда хьи, асирра сад-кьве дидейри ракъуда. Анжах дидедин бедендикай хкатай йикъалай башламишна дарвал акур, вичиз эсиллагь азад аялвал такур, вири уьмуьр ва кьетӀен алакьунар хайи халкьдиз бахш авур кьегьал рухваяр Максим Горькийди къейд авурвал, агъзур йисаралай сад я. Ам Сулейман, СтӀал Сулейман я. Гьадан тӀварунихъ галай районда, чӀалан устӀаррин маканда, квез шаирдин малум тушир уьмуьрдин ва яратмишунрин терефрал заз акъваз гьелбетда четин я. Анжах кван СтӀалрин ятӀани шаир Сулейман чи виридани. Алава яз лугьун, Агъа СтӀалрин Сулейманан вичин, адан уьмуьрдин юлдаш хьайи Айнадин Мегьарамдхуьруьн райондин къадим Гелийрин хуьруьн мукьва-кьилияр, къавумар, халуяр, хтулар гзаф ава, гьабурукай зунни, Етим Эминахъни Алкьвадар Гьасан эфендидихъ галаз сих алакъаяр хьайи Гьажи Мисрихан эфендидин шикилияр тухумдикай. Зазни чи чӀехи шаирдин уьмуьрдин ва яратмишунрин тикрар тахьанвай сад-кьве лишанлу кьетӀенвилерал куь фикир желб ийиз кӀанзава. Сулейманан аял ва жегьил вахтар Марьям Бутаевадин чӀаларал лугьун: дидед некӀед дад акунач, яван фуни тухдал хьанач, бубад чирай кар акунач, четин уьмуьр хьайи Сулейман. Зегьмет чӀугваз Дербент, Генже, алцумнай на вири уьлкве, са кӀус фу нез гьакъи тежез жибин мушдиз хьайи Сулейман. Миллетдин къени тарих винидихъ къейд авурвал, гьадан кьегьал рухвайрин игит кӀвалахар я. Лезги кхьинрин чӀалан тарих, и залда кьвед-пуд йисалай вилик къейд авурвал, Къазанфарбег Зульфукъарован Куьредин азбукадилай башламиш хьана. Гаф алай, атай чкадал лугьун, Мамрач хуьруьн кьилихъ Сулейман бубадин бюст алудай чка Къазанфар Зульфукъаровани Пётр Карлович Усларан санал алай барельеф тешкилун лап кутугай кӀвалах жедай. Абуру чӀугур зегьмет екеди я. ГьакӀни алатай 2023 лагьай йисуз Къазанфар дидедиз хьайидалай инихъ 180 йис тамам хьана. Тарихда аквадай ва амукьдай экспонатарни хьун хъсан кӀвалах жедай. Гьуьрметлу юлдашар, чи шаирдин къенин межлис, им са шииратдин ваъ, им лезги халкьдин шииралди, Сулеймана вичин уьмуьрдал теснифнавай вири халкьдин тарих я. Инал ихьтин фикиррал атунин еке, гьеле шаир кечмиш хьайи 1937 лагьай йисуз СССР-дин писателрин правленидин союзди гайи малуматди шагьидвалзава. Агъа СтӀалдал алай кесибдин кумодивай советрин халкьдин меркезда авай Кремлдин дворецдал кьван давам хьайи адан рехъ чпикай игитар хьана, тарихда гьатнавай хулдан цӀу лугьудайвал. Чубанарни инженерар, миллионрал зегьметчияр фейи дуьз ва баркаллу рехъ я. Ухшамиш тежриба чи эдебиятда лап кьери я. Шиирра эпитетар тӀимил ава, мана дуьз ва бедиъ акьадайбур я, адресвайбур. Сулеймана шиирар ферягь диванра, халичайра, ястухрал кьуьн яна ва чуьлда гъиле мукалди гес аваз теснифнай ва кӀвалахдилай хквей рекье абур юлдашриз лугьудай. Эсерарни рикӀел аламукьун шартӀ ам тир хьи, сад лагьайди, шаирдиз хъсан хурун зигьни авай ва кьвед лагьайдини, саки абур вири яшайишдин шартӀариз цӀалцӀамар тавунвай дуьзгуьн жавабар я. Са сеферда аялзамаз Сулеймана хуьзвай цӀегьерикай сад квахьна. Гьада адан иесидан гатана. Яргъалди эвена пакад юкъуз квахьай цӀегьерикайни адан пис иесидикай шиирар алатна. Дербентдикай туькӀуьрай эсерда гуьрчег скверрин, хузаинрин, файтунрин, абурун тавханайрин тарихди чи фикир чпел желбзава. Анжах 11 лагьай бендина са цӀарцӀе анин гуьтӀуь куьчейри гзаф кесиб гьагъирарни авайди къейдзава. Йикъарикай са юкъуз Сулейманак са гьихьтин ятӀани къалабулухкай, вич вичихъ галаз рахазвайди адан кайванидихъ атӀана ва айван шикилдай амалар авуналди кьил къакъудна. Нетижада нянихъ «Билбил» шиир арадал атана. Художественный рекьяй ам тамам дерин мана авай, зегьмет чӀугвазвай кесиб халкьдин дердийрикай, мурад-метлебрикай айгьамдалди билбилдиз туьгьмет ийизвай эсер я. Ихьтин шииррихъ галаз Сулейман вични лигим жезва. Агьалийри шаир чпин къатариз ялзава, югъ-къандавай адавай меслят къалурун, куьмек гун тӀалабзава ва билбилрин манийра ва яшайишдин шартӀариз гьахьун истемишзава. Нубатдин социальный тапшуругъ Агъа СтӀалдал тӀайиб лугьур залум кесиб синифдиз мумкинвал тагай старшинадикай туькӀуьрай шиир хьанай. Гуьгъуьнлайни арадал атай саки вири эсерар: «Судуяр», «Фикьияр», «Бала Рамазан», «Кьве кӀвач квай лам», «Девлетлуяр чинуз» ва масабур гьа ихьтин себебрин нетижаяр хьанай. Сулеймана девирдихъ галаз къадам вегьена. Эгер Етим Эминан чӀал муьгьуьббатдин, рикӀин гьиссерин чӀал ятӀа, Сулейманан чӀал куьгьнеди чукӀурна, цӀийи уьмуьрдин дарамат эцигдай чешне ва адакай женгчиди эвернун хьана. Адан гьарай къени чи япара ава. Девлетлуярни чиновникар зегьметчи халкьдиз чпин мертебайрай килигзава. Элифбейдикай хабар авачирбур межлисдин кьиле жезва. Къанун, гьахъ-адалат кваз кьатӀун адет жезва. Сулейманан уьмуьрдикай ва яратмишунрикай ктабар вишералди макъалаяр кхьенва. За еке разивилелди ктабрин, Керамрин тӀварар кьазва. Абур рикӀелай агудна виже къведай ватанэгьлияр туш. Абужафер Пиралиевич Мамедов, Гьажибег Агьмедханович Гьажибегов, Эфенди Мансурович Капиев, Къияс Межидович Межидов, Александр Фёдорович Назаревич, Мегьамед Мегьамедович Гьажиев, Агьед Гатумраевич Агъаев, Гьажи Гьусейнович Гашаров, Кичевек Мусаевич Мусаев, Къурбан Халилович Акимов. Аферин, абуру чпин лайихлу пай чи эдебиятдин тарихда туна. Дуьнья я им, инсанар къвез хъфидай. Вахт атайла кӀанз-такӀанз рекьидай. Вун рекьидач, вун виридаз рагъ жеда, вун гьамиша халкьдин рикӀе сагъ жеда. Имам Яралиев. Гьуьрметлубур, куьн вири хайи халкьдин вафалу хва Сулейман рикӀе аваз, гьар сад авай чкайра сагъ-саламат хьурай. Куьн сагърай. Чухсагъул. Нубатдин гаф гузва Ибрагимова Гулангире Гаджиевна, член Союза писателей России, поэтесса, педагог. Гьуьрметлу юлдашар, квез къенин югъ мубаракрай ва и мярекат тешкилай гьар садан чан сагърай. Заз СтӀал Сулейманан эсерра «Дишегьлийрин къамат» темадай доклад ганва, гьам гьазурна за. Лезги халкьдин баркаллу шаир СтӀал Сулейман кьейидалай инихъ 87 йис алатнаватӀани, адан эсеррин мана-метлеб мадни артух жезва. Адан поэмаяр, шиирар, акьуллу рахунар, ада гузвай насигьатар мадни метлеблу я. Абур куьгьне жезвач, гена таза жезва. 1935 лагьай йисуз кьиле фейи Кеферпатан Кавказдин крайдин жегьил дишегьлийрин съездал вичин рахунра и камаллу касди икӀ лагьанай: бадейрин, куь дидейрин, лянет хьайи алатай девирдин гьал квез чир хьун, куьне рикӀел хуьн лазим я. Зун кьуьзуь тирвиляй заз и гьал жуван вилералди акуна. Абур гьикӀ яшамиш хьанатӀа, квез ахъайиз кӀанзава заз. Виликдай руш хуьн еке бедбахтвал тир. Руш дуьньядиз акъатайла, чи дагълуйри икӀ лугьудай: вун жедалди къван хьанайтӀа хъсан тир. Къван са дараматдин цула тваз хьайитӀани виже къведай. Руш хьайи папахъ вичи са еке тахсирвал авурди хьиз, вилер хкажна гъуьлуьн ва диде-бубадин чиниз килигдай жуьрэтни жедачир. Рушан гьал виликдай ламран гьалдиз ухшар тир. Чи дагълуйриз балкӀанар гзаф кӀандай. Абуру балкӀанриз гзаф къуллугъ ийидай, хъсан ем гудай, анжах амукьай къарматӀар ламраз гудай. Ингье хизанда рушан гьал гьа ламран гьалдиз ухшар тир. Диде-бубайри чпин патай вири чан-рикӀ, вири фикир гадайриз гудай. Руш хизанда хьун такӀан кар тиртӀани, гуьгъуьна регъуьни тахьана, а рушахъ абуру жезмай кьван гзаф пул къачудай. Ам адаз такӀан касдиз маса гудай. Гьа и гафар СтӀал Сулеймана вичин «Бубадиз арза» тӀвар алай шиирда къалурзава. Кьамир на девлетлу къавум, на зун адаз гумир, буба. Чаз герек туш куьгьне залум, вуна зи рикӀ кумир, буба. Дуст я лугьуз кьуна са вак, мукьвад кьамир вуна кулак, къиметдихъди веледдин як, гана а пул немир, буба. Ваз минет хьуй, вун заз килиг, кутамир залумдин гъилик, якъин чир хьухь ахьтин гъуьлуьк, ракъурдач за уьмуьр, буба. Терг ая на куьгьне къайда, а гафарикай авач файда. Жагъид за са кесиб гада, ша вун дили жемир, буба. Сулейман а таран къелем, ийиз тамир вуна верем, 15 йисни хьанвач бегьем ви а рушан уьмуьр, буба. И шиирдай чаз куьгьне девирдин дишегьлидин туькьуьл кьадар-кьисмет ачух жезва. Руша бубадиз арза ийизва, амма девлетлу касди гудай пулуна вил авай бубади адаз гьич ябни гузвач. Дишегьлийриз бахшнавай эсерар СтӀал Сулейманан яратмишунра мадни ава. Абур са шумуд жуьре я. Вичин хсуси гьиссерикай Мариятаз, Айнадиз туькӀуьрнавайбур, мектебда авай рушариз, дишегьлийрин съездда авай делегатриз, сатирадин эсерар, цӀийи девирдин, яни революциядилай гуьгъуьнин девирдин рушариз, зегьметдин зарбачи дишегьлийриз туькӀуьрнавай эсерар. Заз куь фикирдиз шаирди вичин кӀанивилин гьиссерикай туькӀуьрнавай «Марият» шиир гъиз кӀанзава. Марият адан уьмуьрдин юлдаш тир. И шиирда ада рагъ такур, яни са къулайвал, шадвал такур кесиб етимдихъ сагъвал тахьайди, гила абурун бахт юзанвайди, къуьлер дигмиш жезвай дугун вичин женнет багъ тирди, и жигъирда вичиз Марият аквадайди, вичив рахадайди лугьузва. Марият вичив рахайла, адаз гатфарин ван хьана, рикӀ шадвилив ацӀузва. Сулеймана адаз вичин рикӀин сирер ачухзава ва Мариятавай вичин лувар хьун, вилел нагъв тагъун тӀалабзава. И Куьреда чаз, етимриз, акурди туш рагъ, Марият. Кесиб-кесиб чаз, етимриз, чанар хьанач сагъ, Марият. Бахт юзанва, атанва зун, и жигъирдиз акваз кӀанзава вун. Къуьлер дигмиш гьа и дугун, заз я женнет багъ, Марият. «Назани» тӀвар алай шиирда шаирди Назанидиз диде-бубадивай ихтияр гун тӀалабна, мектебдиз фин, кӀел-кхьин чирун меслят къалурзава. Шаирди авам яз амукьун гьайиф тирди, кесиб синиф илимдин кӀвенкӀвел хьана кӀаниди лугьузва. КӀел-кхьин чирун им вилериз экв акун тирди, вахтунда кучӀук карандашни Кагъаз къачун, илимдивай яргъаз тахьун, тарс гузвай касдин вил алаз тун тавун меслятзава. КӀватӀ жерид я гьар са миллет чи мектебдин кӀвална зани, на дидедиз ая минет, вуна ая кӀелна зани. Гьа и тема, яни руша дидедивай мектебдиз фидай ихтияр гун тӀалабунин тема «Ажеб хъсан затӀ я мектеб» шиирдани давамзава. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ галаз зи вил, диде. Илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Девир дегиш хьана, Октябрдин революциядилай гуьгъуьниз дишегьлийрин уьмуьр ишигълаван жезва. Дишегьлидикай лётчик, муаллим, инженер, духтур жеда лагьана, нин фикирдиз къведай? Гила дишегьлидиз вири ихтиярар ава. И кар шаирди «Гилан жегьил рушариз» шиирда ачухарзава. КӀантӀа диши, кӀантӀа эркек, ихтиярар сад я гьелбет. Билбилрилай пара зирек, куьн артух нуькӀвер я, рушар. «Стахановичи рушариз», «Колхозчи паб инжи хьана» шиирра СтӀал Сулеймана зегьметчи дишегьлийрин къамат ачухарзава. Шаир Инжиханан зегьметдал гьейран хьана амукьзава. Адан йигинвилел ашукь жезва. Зурба мукал гъиле кьуна, вири юлдашрилай кӀвенкӀве гьатна, данаяр кьван цуьлер кьазвай дишегьлидин гьунар акун, ада мукалдин къуватдалди йикъа 60-дав агакьна цуьлер атӀуз, арабада аваз абур ратӀрал хкиз, гатана кӀатӀуз хъивегьзавай, гьар пакамахъ къуьне чантӀа, гъиле гичин аваз никӀиз физвай Инжиханан баркаллу зегьмет шиирда лап ачухдиз ганва. Гьар къуз 60 цуьлер атӀуз, арабадал хкиз ратӀуз, гатаз хкиз техил кӀатӀуз, заз ихьтин адет акуна. Гьар пакамахъ жедай кӀвачин, къуьне чанта, гъиле гичин, тӀварни Инжихан тир вичин, заз адан зегьмет акуна. «Рушариз» тӀвар алай шиирда рушариз илимдин къадир чизвайди, абур тарсар гузвай муаллимдин рикӀин хиялар тирди, абурун мез ширин тирди, чебни дагъдин жейранриз ухшар тирди, гьар масад сад суна тирди ва рушариз ихьтин экуьвал акуналди ада шадвалзавайди тестикьарзава. Лап къадир чира илимдин, зирек тир гьалар я рушар, тарсар гузвай муаллимдин рикӀин хиялар я рушар. Гьар масад я куьн са суна, и экуьвал квез акуна, СтӀал шаир Сулеймана квез лагьай чӀалар я, рушар. Шаир СтӀал Сулейман. И камаллу чӀехи шаир дидедиз хьайидалай инихъ цӀи 155 йис тамам жезва. И кӀел-кхьин течир касди чи Дагъустан, гьакӀ вири советрин уьлкве, вири алемдиз машгьур авуна. Эхь, вичин уьмуьрдин эхирдалди ватандиз, халкьдиз, хайи ерийриз къуллугъ авур, вичи эхир нефес къахчузвай легьзедани «Заз Шалбуз дагъ зи капун юкьвал алайди хьиз аквазва» гафар лагьай мецел хьайи, гафар мецел хьайи СтӀал Сулейман къени чи рикӀера сагъ я. Акьалтзавай несилдини ам рикӀера хуьда. И кардиз къуват яз за жуван суьгьбет жува кхьенвай «Сулейман» шиирдалди акьалтӀариз кӀанзава. Лезгистандин тӀвар акъудна виринриз, рахана вун хайи чӀалал эркиндиз, севтиналди, билбилди хьиз шириндиз, чи лезги халкь машгьур авур Сулейман. Ватан кӀани гьиссерив рикӀ ацӀана, вун халкьдикай дамахдивди рахана, гьейранарна чӀаларал дагъ аранна, несилриз вун хьана абур, Сулейман. Кхьин течиз вири хвена на рикӀел, гамер хьана, тарих тана, туна гел, шуьткьуьн тигир цуьк хьана вун чи чилел, туьхуьн тигир гъед такабур, Сулейман. Ви гьар са чӀал насигьатрин багъ хьана, лезги чилин цавара вун рагъ хьана, вакай даим баркаллади дагъ хьана, рекьин тигир мани я вун, Сулейман. Карабеков Сулейман Рамазанович, Агъа СтӀал Къазмайрин хуьруьн библиотекадин читатель, СтӀал Сулейманан виридалайни хъсан шиир кӀелунин конкурсдин призёр. Рушариз. Къадир хьуй квез илимдин, зирек тир гьалар я рушар, тарсар гудай муаллимдин рикӀин хиялар я рушар. Сесиналди рахат цавай, набат, шекер чкӀи сивяй, хамдиз хвейи дагълар авай, гьахьтин жейранар я рушар. Гьукуматдин багъдин емиш, йикъалай къуз хьуй яшамиш, цуькверивди къугъваз вердиш, гьахьтин билбилар я рушар. Михьиз Урусият, Къуба, и азадвал къачур зурба, Ленин я виридан буба, гьадан аялар я рушар. Гьар масад я куьн са суна, и экуьвал квез акуна. СтӀал шаир Сулеймана квез лагьай чӀалар я рушар. Нубатдин гаф гузва Гусейнов Гусейн Имамович, директор музея Гасан эфенди Алкадарского. Буюр. Гьуьрметлу дустар, юлдашар, къенин конференциядин делегатар, мугьманар, заз шад я цӀи и чи конференция, дидед чӀалан юкъуз конференция, им сад хьиз физва СтӀал Сулейманан юбилейдин йисуз, 150 йис чи СтӀал бубадин, чи СтӀал Сулейман бубадин. ЧӀехи тир уьмуьр акунвай кас я. ИкӀ дад акунвайди, чӀуру дад акунвайди, маса чкайра гзаф хьанвайди, маса культура акунвайди, маса чӀаларихъ галаз таниш хьанвай кас. Ахпа бязибуру икӀ лугьузва хьи, вад СтӀал Сулейманаз ихьтин икӀ чӀуру акуна, гьадакай гьавиляй ихьтин шаир хьана. Ваъ. Адаз вичи гьахьтин зигьин авай тир. Ахпа мадни лугьузва квез, и 19 лагьай век, 19 лагьай виш йис, гьам эхиримжи 25, 30 йис, гьам йис тир и поэзиядин ренессанс авай йис тир. И арада гзаф чӀехи къимет авай, шииратдиз къимет авай. Инал ихтилат авурвал, бязи вахтара мугьман къведайла, кӀвализ шиирарни кхьизвай тир, кагъаз ихтияр авани ви кӀвализ къвез, ада, иесиди адаз жаваб шиирал кхьизва, эхь, ихтияр ава. Чи рикӀелай Гьасан эфендидин Диван ал-Мамнун шиирал кхьенвайди я. Вичин фагь къалурда вичиз, гьа ктаб, исятда ктаб акъатна, урус чӀалал акъатна ктаб. Гьавиляй, гьи башдан СтӀал Сулейман хьанвайди СтӀал Сулейман, вучиз лагьайтӀа адаз дарвидин акунвайвиляй туш. Просто гьахьтин зигьин аваз, гьадалай гъейри, гьа чи эпохадин, чи вахтунин гьам гъанвайди, атана кӀанзавай тир СтӀал Сулейман, гьикӀ атанвай тиртӀа Етим-Эмин, гьакӀ атана кӀанзавай тир СтӀал Сулейманни. Ну, гьабурун арада мад сад-кьве кас ахсурмаз вуж кӀантаз, са кас тежедайди туш гьабурун арада, СтӀал Сулейман, Етим-Эминан арада. Заз инал къе ихтилатариз кӀанзава, юлдашар, гьихьтин алакъаяр авай тиртӀа СтӀал Сулейманахъ галаз, Алкьвадар Гьасан эфендидин тухумдихъ галаз. Алакъаяр авай тир, чаз чизва, гьамиша чизва, зигьин авай инсанар, зигьин авай инсанриз гьамиша куьмек гана кӀанзавайди я. А зигьин авачирбур, абур чеб чпи-чпиз рекьер жагъурзавайди я. Гьа 1905 лагьай йисуз, икӀ, гьа примерно чир жезва, Гьасан эфенди башламишзава халисан вирибуруз ван къведайвал, манияр лугьуз, хуьруьнбуруз, масабуруз ван къведайвал шиирар, манияр кхьиз лугьузвайди. И маниярни шиирарни гзаф пай туш, са кьадарбур тир, абур акси, гьукуматдиз акси, местный властдиз акси шиирар тир. Ахпа 1905 лагьай йисуз под конвоем им гъана начальник Кюринского царского округа канонов тир. Ма гьада кьилив гъана под конвоем ихьтин чӀуру акси гьукуматдиз шиирар кхьиз лугьуз. Шиирар кхьизвай тир туьрк чӀалал. Низ гуда переводиз и шиирар? А начальник Канонова хъсандиз акахьнавай тир Гьасан эфенди. Гьасан эфенди гьуьрметлу, гзаф гьуьрметар авай кас тир, гьадалай гъейри туьрквал тир Гьасан эфенди. Адаз туьрк чӀал хъсан чизвай тир, гьада туьрк чӀалал кхьенвайди вичин Асари Дагъустани. Идав гана таржума ийиз и шиирар, Гьасан эфендидиз аквазва, кӀвалахар хъсан ийизвач. Гзаф ихьтин акси абур я, шиирар я, властдин акси. Идани башламишна и шиирар хъуьтуьл къайдада, ихьтин гафар, лап акси яз авай гафар ахчуз, гьабурал дегишариз, маса хъуьтуьл гафариз дегишариз. Ну, и начальникни Каноновни, амма абурукай тушир, зайиф инсанрикай тушир, ада масадаз мад гана и шиирар переводиз, атӀада дуьз кӀвалахал вичи. Ахпа а Канонова лагьана, это документ, документ ава. Гасан Алкьвадари не был бы Гасаном Алкьвадари, если бы он предавал своих. Ну, чаз чизва, гьа инал девир, гьа и девир, адан, СтӀал Сулеймана девир гьа инал куьтягьзавай туш, им адан башламишзавайди я чӀехи тир адан творчество физ. 1910 лагьай йисуз Гьасан эфенди рагьметдиз фейила, ада гьада шиирдал кхьена, шииратдин рагъ лагьана адаз, Гьасан эфендидиз. Ну, инални ибуру алакъаяр Гьасан эфендидинни тухумдин, СтӀал Сулеймана куьтягь хьанач. Чаз чизва, за квез ина лагьайвал, зигьин авайбуруз куьмек гана кӀанзавайди, авачирбуруз сами пробиваются, как говорится, да? Вот. Идаз гзаф чими чӀехи куьмекар кӀанзава. Куьмекчияр хьана, ибурукай чаз чизва Гаджибеков, масабуру тӀварар кьаз чавай, инал тӀварар кьуна, ахпа и чӀехи тир куьмекар гатӀумна гуз СтӀал Сулейманаз Алискендер Алкадарский. Алискендер Алкадарский гьа вахтунда гьадалай виликди студент яз амаз, ама гьада 14 лагьай йисалай 17 лагьай йисара, ахпани идаз гзаф ихьтин интерес хьана, Гьасан эфенди шиирар ван къвезва, ибур ада переводиз хьана урус чӀалал, а переводар ава, дневникар ава, Алискендер Алкадарскийди перевод авунвай гьадан, Куьредин 17 хуьруьз перевод авунва, маса шиирар перевод авуна, Арза чаз чизва, 23 лагьай йисуз, амма Алискендер Алкадарский глава тирла чи Куьре Советский райондин, атана СтӀал Сулейман вичин кавхан галаз атана, аниз, исполкомдиз атана, лугьузва кавхади: Сулейман дайи, лагь кван ви арза вуч ятӀани. Ам за шиирал кхьенвайди я арза. Гьа арза, шиирал кхьенвай арза СтӀал Сулеймана кӀелна Алискендераз. Завай къачузва, налогар къачуз, заз зи кӀвале муьжуьд аял ава лугьузва, муьжуьд хизан, муьжуьд кас, завай къачузва налог лугьузва, гьакъисагъ хьухь, Алискендер лугьузва. ЧӀехи тир шиир, ам за квез кӀел куь вахт гурдач ман. Гьа инал гьада и шиирда, хотя вичи и Алискендер адан дуст тир, са шумуд сеферда кӀвализни ама атайди я, Алискендера мугьман хьайиди я СтӀал Сулейман. Гьа СтӀал Сулеймана са шумуд сеферда гьа Алискендер кӀвале авайла гьадаз шиирар кхьиз, Алискендера лугьудай: Сулейман буба, мад сеферда кӀела, ислягь ида вичин дневникда кхьизвай гьа вири шиирар гьада кхьизва. Гьадалай гъейри чаз чизва гьа и са и шиир ваъ, вири шиирар, инал чухсагъул Майрудин муаллимдиз чухсагъул. Ада кӀватӀалнава, ада афоризмдин, келимайрин сборник кӀватӀална акъудна, собиратель тир Майрудин муаллим, как раз вири шиирар чавай лугьуз, вири шиирар СтӀал Сулеймана кхьенвай келимаяр авай шиирар, вири шиирар ада. Ахпа гьа и шиирни вичи ада, Алискендера гатӀунна переводни ийиз афоризмар урус чӀалал ада СтӀал Сулеймана. Ахпа гьа идалай гъейри чаз чизва, 1923 лагьай йисуз исполкомдин чӀехи тирла, Алискентдилай Кадарский, куьтягьнавай проект, ЦӀерид тагъ авай муькъвен, и чи Кьасумхуьруьн муькъвен проект. И проект куьтягь хьана, ахпа им переводна 24 лагьай йисуз, Алискентдилай Кадарский переводна Махачкъаладиз, чӀехи къуллугърал хьайиди ма гьаниз. Ну, и гатӀунна и муьгъ эцигин. Муькуь историкри квез лугьуда чун, гьи къайдада муьгъ эцигайди я, гьикьван шумуд, вуч цӀерид тахтдин я а муьгъ, вуч именно цӀерид тахтдин муьгъ я ма, гьа гьаман историяда авайди я вири. Ну, ахпа и суварик, и мярекатдик СтӀал Сулейманикай, ида шиир, это, шиир туькӀуьрди, цӀерид муькъвез, Куьредин цӀерид муькъвез. Ахпа и шиирда эхиримжи ада цӀарцӀе ида кхьизва: Ниди тӀвар гуда жал и муькъвез, ни тӀвар гуда жал и муькъвез. Чаз чизва инални, бирадар, инални чаз чизва, муькъвез Алискендер Алкадарскийди тӀвар ганвайди, ихьтин тӀвар амукьнавайди. Инал за куь вахт гудач, за вахтар фена, лугьуз кӀанзава хьи, юлдашар, дустар, СтӀал Сулейман хьтин шаир, белки 100 йисалай, 200 йисалай акъатда жеда. Это мирового масштаба поэт, мирового масштаба поэт это. Гьавиляй идан творчество кипӀашна, амма хотя гзаф исследователри ахтармишзаватӀани, амма гьам эхирдалди ахтармишзаватӀа, им са чӀехи сир я, сир я, шииратдин сир я. За квез кьвед-пуд шиирдал и афоризмы, и Майрудин муаллим составить авуна, гатӀунва, ам я. Фикир ийиз жуван къулав, ацукь акьул кӀватӀна, кӀватӀна къвалав. Са затӀ вич бигедай чӀулав, чуьхвена лацу жедай туш. На вун гьахъ я лугьуналди, яд гъиз жеч гьич са фуналди, югъда-йифди яд гуналди, кьурай затӀ ицӀи жедай туш. И нагагь хьайтӀа гьаким Лукьман, ахмакьвилиз жедач дарман, СтӀал я факъир Сулейман, пис кардал рази жедай туш. Дуьнья им къвез хьайитӀани, цӀай кьуна нур хъвайитӀани, Сулейман вич хьайитӀани, гана бед дуьа жедай туш, дуьа жедай туш. Чухсагъул. Чухсагъул. Гаф гузва Мамедов Фейзудин Магомедмирзоевич, научный сотрудник Дома-музея Сулеймана Стальского. Буюр. Гьуьрметлу президиум, Саид Гьусейнович, къенин сувар квез виридаз мубаракрай. Зун куь жаваб рахазвай Сулейман бубадин музейдикай я. Музейдин тӀвар я дом-музей, гьакӀ листер рахана кӀанда кӀваликай, ахпа музейдикай рахадайвал. КӀвал, Сулейман бубадин музей авай кӀвал, ам эцигна 1934 лагьай йисуз. 34 лагьай йисалай 1937 лагьай йисалди шаир яшамиш хьана и кӀвале. Шаирдихъ галаз и кӀвале яшамиш жезвай гьадан хизанни, гъвечӀи гададин хизанни, гъвечӀи гада вучни, Сулейман буба кьейивайда амукьнавай кӀвале гъвечӀи бубадин хизанар, гъвечӀи гададин хизанарни и Айна бажи. Дявеяр башламиш хьайивайда Сулейман бубадин гадаяр пудни фена дяведиз. Кьвед ана хтанач, чӀехи гадани гъвечӀи гада. КӀвале амукьна гъвечӀи гададин хизан и Айна бажи. Кьисметар гьакӀ хьана, Мусаибан свас Бес халу вичиз цӀийи хизан туькӀуьрна, и кӀваляй экъечӀна. КӀвале амукьна адан руш Нуриятни и Айна бажи. Руш чӀехи хьана гуьлуьз фена, Айна бажи кьуьзуь хьана, рагьметдиз фена, кӀвалер освободить хьана. И арада дяведай хтанвай кьулан гада Мирзе Юсуфа и кӀвалер, вири къаб-къажахни, эменни амаз, передавать авуна и Кьасумхуьруьн райондин отдел культурыдал. Отдел культурыди гьам вичин балансдал эцигна, отдел культурыди гьана музей ахъайна, музейдин директорвиле и Мирзе Юсуф тестикьарна. Музейди вичин кӀвалах ийизва, ахпа гьукуматдин къарардалди са ихьтин цӀийи тешкилат арадал гъана Дагъустанда. Адаз лугьуда Дагестанский государственный объединённый историко-архитектурный музей лагьана. И вири хуьрера, районра авай музеяр кӀватӀна гьада вичин къавумвилик, чи музейни гьаниз хъфена, гьадакай хьана литературно-мемориальный дом-музей Сулеймана Стальского, филиал и за лагьай музейдин. Гьадан къурулуш дегишармишизди. Гьадаз режим работы гьадан масад тӀуьрна, гьадаз штатный расписание масад хьана, требованияяр гьадан масабур хьана. Гьа валида икьван чӀавал чна шаирдиз, творчестводиз акьван внимание гузвай тушир, а мемориальный музей тирвайда. А гила литературный хьайивайда основное внимание гуз башламишна шаирдин шиирриз, шаирдин ктабриз, шаирдикай кхьенвай шиирриз, шаирдиз бахшна кхьенвай шиирриз. Яни гьадан акунар, гьадан абур дегиш хьана, маса къайдадинбур хьана. Исятдани гьам гьакӀ ама. ГьакӀ ама гьам, та 2016 лагьай йисан мартдин Яран суваралди. Яран сувариз, к сожалению, чи музей кана. КӀвални кана чисти, и музейни кана, къене авай шейэрни вири адан кана. К сожалению, са бязи шейэр безвозвратно лугьуда, безвозвратно кана, хкиждайвал амачир арадал. Ахпа чухсагъул чи меценатриз, чи халкьдиз, вирида гьарда са гъил авуна, къвен кутуна, музейни арадал хтана са куь вахтунда, 17 лагьай майдиз куь рикӀел аламачни музей ахъайди. И музейда цӀийи экспозицияни авуна, и жемятди гьарда вичин кӀвале авай, гьарда са шей гана, гьарда са ктаб гана, газет, вырезка, муькуь анай акъатнавай шей. Короче, са гафуналди музей арадал хтана. Чухсагъул квез, Аллагь рази хьурай квелай виридалай. Гила къенин йис, значит, цӀинин йис, и Сулейман бубадин йис хьуниз килигайвайда, абуру икӀ лугьуда урусри, чем 20 раз услышать, лучше один раз увидеть. ГьакӀ хьайила за квез тӀалабзава, значит, вири ша музейдиз, чун гьамиша гьазур я куь къуллугъда акъвазиз, килига музейдиз, куь меслятар къалура, гьикӀ, гьи чка туькӀуьр хъийидатӀа куьне, куь акунар гьихьтинбур тиртӀа музейдикай, чна абур вири фикирдиз къачуда, туькӀуьрда. Исятда за куьтягьзава, квез суалар аватӀа це. Зун гьазур я абуруз вирида жавабар гуз. АвачтӀа, чан сагърай куьн, куь кӀвалера берекатар хьуй, шадвилер хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, гила чун конференциядин виридалайни хъсан паюнив агакьнава. ТӀалабда Саид Мусиновичавай сегьнедиз экъечӀун ва грамотаяр вахкун. СтӀал Сулейманан муниципальный райондин администрациядин почётный грамотадиз лайихлу хьана Эминова Радмила Абидиновна, 2024 лагьай йисан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин гъалибчи, Вини СтӀалрин юкьван школа. СтӀал Сулейманан райондин муниципальный райондин кьилин чухсагъулдин чарариз лайихлу хьана Казимагомедова Салминаз Ремихановна, ЦӀийи Макьарин юкьван школадин, 2024 лагьай йисан лезги чӀалан виридалай хъсан муаллим конкурсдин призёр. Жамалова Диана Шафиевна, Испикрин школадин муаллим, 2024 лагьай йисан лезги чӀалан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин призёр. Гаджибекова Дюльбер Дашдемировна, Цмурин юкьван школадин, 2024 лагьай йисан лезги чӀалан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин призёр. Саид Мусинович. Пишкешар гун патал Мергьеметлувилин Умуд фондунин регьбер Велиев Савин Мирзоевичаз гаф гузва. Буюр. Салам алейкум, гьуьрметлу къенин конференциядин иштиракчияр. Гзаф вахтар я районда жезвай вири мярекатрик Мергьеметлувилин Умуд фондуни вичин пай кутаз. Районда са социальный проект, са культурно-просветительский мярекат Умуд фондунин куьмек галачиз кьиле физвач. Алай вахтунда специальный военный операцияда гъалиб хьун патал Умуд фондуни зурба кӀвалах тешкилнава. Вири хьайи конференцийрик, и чӀалан конференцийрик вичин пай кутунва, къени 12 лагьай конференцияди цидал чи конкурсрин гъалибчийриз ва гьакӀни призёрриз премияр ва грамотаяр гун патал фондуна 200 000 манат кьван чара авунва. За квез и мярекат фондунин регьбер, общественно-политический деятель Имам Зумч Яралиеван, гьакӀни жуван патай мубарак ийизва. Къуй квехъ мадни еке агалкьунар хьуй. Сагърай. Эминова Радмила Абидиновна, Вини СтӀалрин юкьван школадин муаллим, 2024 лагьай йисан лезги чӀалан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин гъалибчи. Казимагомедова Салминаз Рамихановна, ЦӀийи Макьарин юкьван школадин, 2024 лагьай йисан лезги чӀалан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин призёр. Жамалова Диана Шафиевна, Испикрин школадин муаллим, 2024 лагьай йисан лезги чӀалан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин призёр. Гаджибекова Гюльбер Дашдемировна, Цмурин юкьван школадин, 2024 лагьай йисан лезги чӀалан виридалайни хъсан муаллим конкурсдин призёр. Халилова Заира Надировна, Агъа СтӀал Къазмайрин Чубарук аялрин бахчадин тербиячи, виридалайни хъсан лезги чӀалан тарс конкурсдин гъалибчи. Магомедова Маида Имрановна, Кьасумхуьруьн аялрин бахчадин тербиячи, виридалайни хъсан лезги чӀалан тарс конкурсдин призёр. Ильясбекова Сарипат Зейнудиновна, Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин аялрин бахчадин тербиячи, виридалайни хъсан лезги чӀалан тарс конкурсдин призёр. Кьулан СтӀалрин юкьван школа, СтӀал Сулейманан 155 йисаз бахшнавай виридалайни хъсан стенд конкурсдин гъалибчи. школа. СтӀал Сулейманан 155 йисаз бахшнавай виридалайни хъсан стенд конкурсдин призёр. Вини СтӀалрин юкьван школа. СтӀал Сулейманан 155 йисаз бахшнавай виридалайни хъсан стенд конкурсдин призёр. Тюребеков Эрзиман, Шихидхуьруьн библиотекадин читатель, СтӀал Сулейманан виридалайни хъсан шиир кӀелунин конкурсдин гъалибчи. Шихсаидова Марьям, Вини СтӀалрин хуьруьн библиотекадин читательница, СтӀал Сулейманан виридалайни хъсан шиир кӀелунин конкурсдин призёр. Карабеков Сулейман, Агъа СтӀал Къазмайрин хуьруьн библиотекадин читатель, СтӀал Сулейманан виридалайни хъсан шиир кӀелунин призёр. Юзбекова Фаина, аялрин яратмишунрин школада тербия къачузвайди, СтӀал Сулейманан яратмишунрай виридалайни хъсан шикил чӀугунин конкурсдин гъалибчи. Мусаева Ханум, аялрин яратмишунрин школадин тербия къачузвайди, СтӀал Сулейманан яратмишунрай виридалайни хъсан шикил чӀугунин конкурсдин призёр. Алахкулиева Рагимат, аялрин яратмишунрин школада тербия къачузвайди, СтӀал Сулейманан яратмишунрай виридалайни хъсан шикил чӀугунин конкурсдин призёр. Рамазанова Лариса Борисовна, аялрин яратмишунрин школадин муаллим, СтӀал Сулейманан виридалайни хъсан портрет чӀугунин конкурсдин гъалибчи. Мазанов Нариман Джарулаевич, аялрин яратмишунрин школадин муаллим, СтӀал Сулейманан виридалайни хъсан портрет чӀугунин конкурсдин призёр. Ильясов Гаджи Устаевич, писатель, СтӀал Сулейманан яратмишунрин исследователь, «Сулейманан дуьнья» ктабдин автор. Чухсагъул, Савин Мирзоевич. Гьуьрметлу юлдашар, гила чна конференциядин резолюция кӀелун патал гаф гузва Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадин лезги чӀаланни литературадин муаллим Фатахова Эльмира Загировнадиз. Буюр. Лезги чӀал хуьниз, чируниз ва ам вилик тухуниз талукьарна Сулейман-Стальский район муниципальный районда Дагъустандин гьукуматдин университетдин филологиядин факультетдихъ галаз СтӀал Сулейманан 155 йисан юбилейдиз талукьарнавай СтӀал Сулейманан шииррин вахтунилай аслу тушир метлеблувал кьил гана кьиле фейи илимдинни тежрибадин конференциядин къарар. 2024 лагьай йис СтӀал Сулейманан йис яз малумарун. Алай йис СтӀал Сулейманан юбилейдин йис яз хьуниз килигна, вири мярекатар адан яратмишунрихъ галаз алакъадарваз, лезги чӀал хуьнин ва гегьеншарунин фикирдаллаз кьиле тухун. СтӀал Сулейман ва чи маса классикрин шиирар чир хьун еке дамахдин кар яз гьисабун. Аялривай михьидаказ дидед чӀалал рахун чӀехибуру, диде-бубайри, муаллимри истемишун. Хайи чӀал хъсандиз чир тахьун лезгидиз кутуг тавур кар тирди абурун бейнида ацукьарун. Районда тухузвай вири мярекатар дидед чӀалал тухун. Райондин гьар са хуьре СтӀал Сулейманан тӀвар алай куьче хьун чарасуз кар яз гьисабун ва гьисабун. Вири аялрин бахчайра Сулейманан невеяр тешкилатар арадал гъун. Умуд фондунин къаюм вилик кваз СтӀал Сулейманан районда лезги чӀалаз талукьарнавай мярекатар мадни къалиндиз ва еке дережада аваз тухун. Гьар са школада, культурадин идарада СтӀал Сулейманаз бахшнавай пипӀер тешкилун, анра аялрихъ галаз чӀехи шаирдин уьмуьрдикай ва яратмишунрикай гегьенш суьгьбетар тухун. СтӀал Сулейманаз вичин девирдин пара нуфузлу ксари акьулдин гьуьл лагьанай. Шаирдин яратмишунра гьалтзавай камаллу келимайрин ктаб гьазурна акъудун чи хиве авай чарасуз кар яз гьисабун. Юбилейдин мярекатдалди СтӀал Сулейманан шикилрин ктаб алаваяр кутуна ва ерлудаказ акъуд хъувун. Чкадин телевидениедай СтӀал Сулейманаз, амай лезги литературадин классикриз бахшнавай передачаяр мукьвал-мукьвал гун. Абуру чи чӀал вилик тухунин карда чӀугур зегьметдикай халкьар хабардар авун. Жавабдар ксар сифтени-сифте чӀал аял чӀавалай чириз гатӀуннавай чешмейра къайда тунал машгъул хьун. Лезги чӀалан гафар аваз-аваз абурун чкадал цӀийи гафар арадал гъизвайбуру чи чӀал хирте ийизвайди ачух тахьаз къейд авун гьар са савадлу касдин буржарикай тирди анамишун. Бязибуру газетра, сайтра къарагъарзавай чӀалак жуьреба-жуьре цӀийивилер кутунин месэлаяр герек авачир, зиянлу гъалатӀ яз гьисабун. Аялриз хци келимаяр, мягькем ибараяр чизвач, гзаф гафарин манаяр чизвач. Лезги чӀалан муаллимривай и кӀвалахдиз артух фикир гун истемишна кӀанда. Чи чӀал квахь тавун патал виридалайни герекди анжах са шартӀ я: аялриз хизанда дидед чӀал чирун. Лезги чӀалал рахун тавун айиб кар тирди гьар лезгидин бейнида тунин кӀвалах гьамиша тухун лап чарасуз я. Акьалтзавай несил дидед чӀалал рикӀ аваз тербияламишунин мураддин лезги литературадин чӀалан бине тир СтӀал Сулейманан районда чӀалаз талукьарнавай Усларални Зульфикъарован шикилар алаз гуьмбет ва ятах хкажун. Образованидин учрежденийра шаиррин, гьикаячийрин юбилейриз талукьарнавай вечерар, концертар, театрар тухун. Шииратдин ва гьикаятдин эсерар теснифнавай аялрихъ галаз гуьруьшар тешкилун. СтӀал Сулейманан шиирар кӀелдай конкурсда са шиир чизвай шаирдин са шумуд шиир чир хьун ва адан уьмуьрдинни яратмишунрин рекьикай гегьенш малуматар чир хьун герек я. Образованидин учрежденийра художественный ктабар кӀелуниз еке фикир гун. Етим Эминан, СтӀал Сулейманан музейриз экскурсияр тешкилун, аялар гьакъисагъ зегьметдин адетрихъ танишарун ва абур зегьмет кӀан хьунин руьгь кутун. Аялрин бахчайра дидед чӀал чирунин кӀвалах къайдадик кутун. Аялрин махар, шиирар, негъилар, риваятар дискриз акъудун ва абур раиж авуниз артух фикир гун. Халкьдинни дидед чӀалан муаллимрин арада сих алакъа хуьникай, дидед чӀал хуьнин карда еке метлеб авайди гьиссун ва и кардиз артух фикир гун. Дидед чӀаланни литературадин муаллимар гуьзчивилик хьун, абурукай малуматар кӀватӀун, абурун кӀвалахдиз къимет гун. Райондин образованидин учрежденийринни жегьилрин арада хъсан гьикаячи, хъсан шаир акъажунар тешкилун. Дидед чӀалан муаллимриз куьмек патал методический пособияр, тарсарин планар гьазурун, алай аямдихъ ва аялрин яшарихъ кьадай диктантрин ва изложенийрин кӀватӀалар акъудун. ВО, 11 лагьай классар чӀаланни литературадин ктабралди тагьминарун, гуьзчивилик кутун. Чешнелу муаллимрин тежриба раиж авун ва жегьил муаллимриз чешне яз къалурун. Школайра факультативный жуьреда дидед чӀалан тарсар тухун къадагъа авун. СтӀал Сулейманан райондин 95 йисан юбилейдин къаршидиз райондикай, адан тарихдикай, кьилди-кьилди хуьрерикай, тухумрикай малуматар кӀватӀун, абурукай лезги газетриз, журналриз макъалаяр акъудун. Райондин тарихдин имаратар авай чкайриз школайра экскурсияр тешкилун ва и кар кьилиз акъудун патал дидед чӀалан тарихдин муаллимар желб авун. СтӀал Сулейманан 155 йисан къаршидиз гьазурнавай республикадин программа вини дережада аваз кьилиз акъудун ва и кар патал цӀийи къайдаяр ва мярекатар фикирдиз кьун. Чухсагъул. Инал чна чи пленарный заседаниедин кӀвалах акьалтӀарзава. Вирибуруз чухсагъул, квез чӀал хуьнин рекьяй мадни чӀехи агалкьунар хьуй.